te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le paia o le tatou Maota. E faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa o lo o faagasolo le saunoaga talifuaitau a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina i mataupu sa laga i saunoaga a sui usufono mamalu. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane foi le mamalu o le Palemene, ia, e le faaitiitia le viiga i le Atua ona ua saoialo le tautega, aua foi le fofoga taumafa na tapenaina e le Afioga i le Failautusi ae tainane foi le Matagaluega mamalu, failema faasiligamalosi ma tapena ai aua o tatou faiva tausi i lenei foi aso. Ona faaauau lea o se faamatalaga ona na aumai nisi o faasalavei a o lo o talatalanoa atu e uiga i le tatalo mai a le tatou sui usufono o Faasaleleaga 3. Ma e moni au, o lea ua e tanoa e tumau pea tuasivi aua foi le faatauaina o lana ia auaunaga e le gata mo le tatou pitonuu i si'u o le itu i sisifo o Faasaleleaga, ae faapena foi ona fesoasoani atu e tali atu ai foi le itu o tane. Ae o le tulaga tonu lena e pei ona e saunoa i ai, e tapena pea le tatou falemai tele i Salelologa, lea foi na fesoasoani mai ai i toetai o le Maota. Ia e sao lelei lava le veape na ia faaaogaina o le toaina, ia e tai tutusa lelei lava ma le afe ane. Ia, ae fua lava i le matua o le tagata na te faaaogaina ia veape tauave aua le gagana i aso fai soo. Pei o lea o se faamatalaga, ia, ona o lea na tulai mai le afioga foi i le sui usufono o le si'u o Salafai i Falealupo, a o lea e le i oo atu i ai, ona matou te tali atu lava e tusa ma fesili ma fautuaga na aumai faapena foi le sui usufono o Siumu e oo atu lava i a outou afioga. Lau Afioga i le Taitaifono, na faamauina le faatauaina o le fesoasoani na aumai e tusa ai foi ma vailaau ma fualaau, ona tasi lea fesili ia po o se fautuaga foi na tuuina mai e le sui usufono o Faasaleleaga 3. O se tala fiafia ina ua maea atu le tatou fono, ia sa faataunuuina ai foi ona talia aloaia le taunuu mai o tatou fualaau ma vailaau na aumai lava e le supplier lele faapitoa mai lava ia mafai ai le tatou feiloaiga ma tatala ai motootua ia vai ma fualaau i le vaiaso ua sola atu nei. Ma pe a faapea tou te toe valaau pea i tou falemai faaitumalo, e talitonu o la ua i ai le tele o tatou vailaau ma fualaau. Ae sao lelei la outou faasea. O le tatou galuega faifaatasi, a sala uta, o le momoog e faatonutonufolau tai, e faapena foi tai i uta. Ia, o le fiafiaga lena ona e tele luitau ua mafua ai foi ona tuai mai ia tatou vailaau ma fualaau ona e i ai tulaga ogaoga e le gata ia i latou o lo o fauina ia fualaau faapea foi tatou suppliers, ia ae i ai foi tulaga i moavaa feoai i le tuai ona taunuu mai. Ae matou te le alo i ata o le laau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le moomooga ina ia tali manaoga tupito o nai o tatou tagata, tulou. Ona oo mai lea o se faamatalaga e pei ona fesiligia foi e le sui usufono o Falealupo le tulaga i le faamamafaina o le Pinktober. O se polokalame e faalauiloa atu ai ina ia faaitiitia le kanesa. E le o se gasegase faigofie ona foia, ma o lou tina na maliu i le 2001 i Niu Sila i Aukilani i le kanesa. Ma ou te lagona outou lagona, aua na tupu ia te au a o talavou lou tina. E le faigofie lagona o aiga ua mapu mai tiasa nai o latou matua ma nisi e pele i o latou finagalo ma mafutaga ona o le saua o lea gasegase. A o se tala fiafia, o ananei lea na matou talanoa ai foi pei ona agai mai le matou Matagaluega faapea foi le Afioga i le Polofesa ia Asiata Satupaitea, ma ua faamausaliina ai le taunuu mai o se tasi o masini e faaaoga e kanesa o susu, tulou, mo tatou tamaitai, o le mammogram, ma ua uma ona faatupeina ma e le o toe mamao ae taunuu mai. Ae faafetai le taulagalaga i lau Afioga, aua e au i le tauola e au i le fagota. O oe nei o a au taeao, ma e le sa'i ai le Matagaluega. Pau o lea, e avea ai lou faatauvaa e momoli atu ai ia asuasu atu ai vai malu i puega pe afai ua faatamala le matou tiute. Ona oo mai lea, ona o lea foi sa saunoa le sui usufono o Falealupo e tusa ai ma se fomai aua le faatotogaina ona na o le toatasi le fomai o lo o i ai i le tatou falemai i Sataua-le-Siuofanua. Ioe, o le moomooga lena o le Matagaluega ina ia mafai ona lava taoso ma tapenaina tatou fomai ma tausisoifua, aua o i latou ia e faia togafitiga i so o se tasi e maua i se gasegase. Paga lea, ia, utiuti lava le faasoa a le tatou faigamalo, ma e faamoemoe tatou te tatalo i le Atua ina ia alia'e malama ma momoli mai ai se faamama-avega ma faateleina ai fomai. A o le tala fiafia i lau Afioga i le sui usufono o Falealupo aemaise foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le mamalu o le Maota nei, e lua a tatou aoga faapitoa faafomai, o le Oceania University Medical School OUM faatasi ai ma le tatou falemai ua taua lava i le tatou aoga faafomai ua taua o le Samoa Medical School. O le fiafiaga la ona ua tele nisi o tama fanau o lou atunuu ua aotauina, ma o nisi tausaga e iu mai ai le tai-10, tai-12, ia ma fesoasoani i le faamoemoe e pei ona i ai i tatou. E le gata i lea, ua matauina o lo o i ai foi nisi o fomai ua tuuina mai o latou fesoasoani malaga mai fafo ina ia taliina le toatuga o lo o i ai le faaitiitia o tatou fomai. O le aso Faraile na tea atu nei mo se tala fiafia, ia na to'a i fanua le malaga a le tele o fomai mai Amerika ma faataunuuina le latou auaunaga i le Aso Toonai, ma pe a ma le 1000 i latou na agai atu i ai i Mulinuu mo le vaaia o latou fofoga faapea foi o latou taliga ma tulaga faapena. E le gata i lea, o lo o i ai foi i le tatou atunuu ni fomai mai Saina e fesoasoani ina ia faaitiitia ai pea le sioki a tatou fomai. O se tala fiafia lena, ia ma tatou tatalo pea i le Atua o le a faateleina nisi e aoaoina tama fanau a Samoa i totonu lava o tatou Iunivesite nei e lua. Ia le gata i lea, e i ai foi nisi ua mafai ona agai atu i fafo mo sikolasipi i tulaga faafomai, ina ia maua pea le poto faapitoa aua le togafitiina o gasegase. Sa talosaga foi le sui usufono lava lea mai le Siuofanua i Falealupo i le tulaga o vailaau. Ia o lena ua ou tali atu, o se fiafiaga o le la ua faatotogaina vailaau ma fualaau, matou talanoa ma le fomai i Satupaitea, ia faapena foi le tou fomai le tama o Tito Kamu, ia faapea foi le fomai i ai i Safotu le tama o Derek, ia faapea foi ma fomai i Tuasivi, ma o la ua toai taunuu a latou vailaau ma fualaau. o lo o fai lava le galuega, ae tatou galulue faatasi. Lau Afioga, o le tulaga lava lea na naunau mai ai foi le sui usufono o Gagaemauga 1 mo se latou falemai ua moomia. O le aso Faraile na tea atu nei na saini ai le feagaiga mo lea galuega tele o le a faataunuuina i le faaiuga o lenei tausaga e le konekarate o le Design and Builder, o latou lava ia latou te tusiina le ata ma fauina lo outou falemai lau Afioga. Ia o se fiafiaga lena e tali atu ai, ia faatali pea ma tatou galulue faatasi i se aso ma se taimi e faataunuuina ai lea faamoemoe. O le falemai o le afioaga po o le itumalo o Safata 1, ia, o lea na maua le tala ua talia ma le fiafia. Pau o lea, ia manaia ona faasalalau loa le tou lisi, ia vaai lelei se fanua aua ne i avea o se fanua tumaoti, ne i meaane foi toe tuai le tou falemai, ae o se fanua tau Samoa ua i ai le pule faasao ina ia vave ona fausia le tou falemai o lo o i ai le tupe e fau ai la outou falemai. Ia, ona oo mai lea o se faamatalaga a lau Afioga i le Fofoga o le Fono, ia, o lea sa naunau mai lava le afioga ia Leilua Sagato Karene Salega 1. Ou te faafetai i le sui usufono o Vaisigano 2 na ia faamanino o lea ua i ai le tatou fale maliu, tulou, i le siu o Salafai, ma ua fai lena mo tatou pitonuu atoa lava e oo foi i le itu o Tane. Ia o le agai atu i ina e faigofie ai ma le tau omai i Faasaleleaga pe omai foi i Upolu nei. Ia faamalo lava le saili i auala e le gata e malu ai le tatou itumalo, malu ai foi le siu o Salafai, ae faapea ona maua ai togafitiga faigofie, ia ma tulaga tau seleni, maua ai foi galuega a le tatou pitonuu. Ona ou oo mai lea i Faasaleleaga Lau Afioga i 1, le Fofoga e tusa Fetalai. foi ma le Ia, malie afenoa le finagalo o lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, o lo o i ai le faauilavea a Salega 2. Tulai mai le sui usufono e saunoa. Faafetai tele mo le folasaga a le Afioga i le Minisita. E liga ai fia logo i le toe malaulauina o mea sa tagisia aua foi itumalo. Ae ma le faaaloalo lava i lau Afioga i le Minisita, e fai lava si vavamamao o Sataua ma Sagone. O le mea lea, e le faapea o le a fai ai mo le taimi lenei, pe fai lava i le faaiuga o le Paeaiga, a ia faataunuu lava manaoga o Salega. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Sui Minisita, le sui usufono mo Salega 2. Ia lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Taatia maia lou fanoga, ou te iloa foi e le umi lava le 5 tausaga. Ia tatou tatalo ina ia afe ane le filifiliga i lo tatou itumalo. Ona oo mai lea i le manaoga tupito o Faasaleleaga 1, ma e moni lava le fautuaga na tuuina mai e le afioga i le sui usufono, ona o le tulaga i le umi tele o taimi o lo o faatali nai o tatou matua, o tatou aiga, aemaise mai tigaina ina ia mafai ona i ai se togafiti e faataunuuina i le tatou falemai i Tuasivi. Ia, ou te iloa foi o le atugaluga foi lena o falemai faaitumalo uma lava. Ae na ona ou faapea nei atu, ua faatolu ona ou asiasi i le outpatient i Motootua. E le gata ou te asiasi ae fai lou taimi ou te talatalanoa ia i latou, ou te talanoa i le tamaitai tausisoifua, talatalanoa foi i fomai. Ia ma o se tulaga e tatau ona ou faamamafaina atu ona o au o le Minisita o le Soifua Maloloina. O le tulaga i le outpatients lea e i Motootua lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene nei, e i ai le aso e 4 itula o faatali ai le mai e faasolo i ai. Ae na ou asiasi i Savaii, e 2 falemai na ou asiasi i ai. O le umi na ou i ai e faatali ai le gasegase e le taua atua le falemai, 30 minute le isi pitonuu. Ou oo atu i le tatou falemai tutotonu, e itula na faatali ai. O lona uiga, o ni faafitauli le maalofia pei ona ou tatalo atu ai, o lea ua i ai a tatou aoga faafomai. O le tatou tatalo ia toatele alo ma fanau o lo o lalovaoa e tatau ona aoaoina atu ai le faasaienisi, amata atu lava i le tausaga muamua le Year 1 faasolosolo atu lava ia oo atu i le Vasega 12 ua maatiati le faasaienisi ma tulei loa ina ia latou faia le faafomai. O le aoga lea o le a faateleina ai ni tatou fomai ona o le oge lea. E pei ona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nisi o le Maota e silafia e fai sina umi na o i ai i Ausetalia, ma e tasi lea vaega e oo i ai lau galuega, e oo foi i le falemai, ona e liaise tatou tagata Samoa ma le Pasefika ina ia agai atu ai i le falemai. Ia, ma a outou tagatagai foi i ai i falemai e lua na maua ai foi le avanoa e fesoasoani ai, o le mea lava lea e tasi, 2 itula, 3 itula e faatali ai. O lona uiga, o se faafitauli faalelalolagi, it is a global issue e tatau ona tatou Motootua, ae ou te talitonu e faapena foi ona outou faamaonia nisi o falemai faaitumalo i totonu i le tatou motu nei. Ona oo mai lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le fesili foi na tuuina mai e le Afioga i le sui usufono mo Vaimauga 3 i le tulaga lea i le faaletonu o le falemai i Motootua. O le falemai o Motootua na ou... O lona uiga, e itiiti tele le matua o lea falemai, e matua itiiti. Pe a faatusatusa atu i le fale tele a le Malo i Matagialalua pe a faapea na fauina i le 91 pe a. O lona uiga ua 30 tausaga, a o la e lava e lelei. Na ou maua le tala i le feasibility study na aumai e faapea, mafuaaga muamua lau Afioga, e le i i ai se maintenance plan mo lea falemai. Lua, sa fauina i ni tagata na malaga mai fafo i se fesoasoani, ae na i ai le naunautaiga maumau pe ana i ai se project manager a Samoa e faafoeina lea vaega. Ae ui o lea, ou te le... Ioe, o lo o tau soosoo le susu o le falemai, matou te le alo i ata o le laau. Ua sui foi ia nisi o ea malulu, ua le toe faia le tatou central air, a o la ua fai le split air e faigofie ona tali ai manaoga o le atunuu. E le gata i lea, a e savali i tiles, ia e leotele le pao mai o tiles i lou tagata la e tau manuo mai, o le pao ia. A o lo o fai lava galuega a le tatou Matagaluega. O lea faatoa 5 ni nai vaiaso ua faatolu ona alu matou asiasiga i totonu o le tatou falemai i Motootua. Tau atu e au i le tauola au i le fagota. O au foi e tupu ai, o lou aiga e tupu foi ia tatou uma, ma e le tatau la ona tatou faatamala ai. E sao lelei lau Afioga le sui usufono mamalu mo Vaimauga 3, e tatau ona faia se fuafuaga faatopetope i lea falemai. Ona ou faapea atu lea, aumaia lo outou faatuatuaga o le a galulue i ai le tatou faigamalo ma le faamoemoe e le o toe mamao ae fau se isi tatou falemai fou ae tumau pea le falemai le la. Tatou galulue faatasi i se auala latou ioeina latou te toe fauina se falemai se tasi lapoa tele i totonu o Salelologa, ia faatasi ma se tasi o se falemai matua lelei tele i totonu o le tatou motu nei, ia ma o lo o fai i ai le fuafuaga a le Malo i se nofoaga talafeagai lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona oo mai lea o se fesili i le tulaga pe aisea ua faaitiitia ai tupe o le Output 11. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o faaitiitia tupe i ina, na ona outou silasila atu lava i ai ua pei ua ese tupe na e faaaoga mai le Output 11, a o la e ua sui ona o faiga a le PSC na toe omai e toe iloilo po o fea tonu e ave i ai le Rehabilitative Clinical Support. Ma o lea la na maua ai o le a toe tuu atu i lalo i le isi foi vaega, ma o lea ua tuu i ai, ua le toe i ai la i lalo o le tatou output lea na ou faamatala atu e 11, a o lea ua i ai i le output 5, ia ma o lea ua i ina nisi o latou e faigaluega ai ma galulue ai i ai, ma o lea ua i ai tupe faaagaaga mo lea faamoemoe. O lona uiga, o se fautuaga na fai ai foi se isi suesuega faapitoa ma galulue ai loa le PSC ma le Matagaluega ona latou fetuunai lea ina ia lava taoso ma lava tapena le faagaoioiga o le tatou falemai. O lona uiga, o lona taunuu mai lava o le tou Minisita, agai atu loa e faataunuu mea uma ia lea tou te fesili mai ai. Ia, o le tali atu lena e tusa ma fesili na fesiligia ai mai le tatou sui usufono o Vaimauga 3, ia faatasi ai le utiuti o vailaau ma fualaau. Faamoemoe o le a tatou galulue faatasi ina ia mafai ona tali ia toatuga. Ia, ina ia lui foi le tatou faigamalo, ave le faamuamua i le siitia o totogi o le aufaigaluega. Manaia lea faalaeiau, ma o se mea e tatau ona fai, ia tuu lea ia i latou o lo o faia foi sailiiliga tumaoti e mafai ai ona tino la lea faamoemoe. Na fesili e le sui usufono mai Siumu, ia faafetai ona o lea na e fesili a o lea faatoa oo mai lau fesili. Ia o lea o le a avatu se tali matagofie mo lau Afioga i le sui usufono. O lau talosaga ua uma ona asia e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina ua agai atu, ma o lea lava e i ai lau talosaga e pei foi ona tuuina mai e le Afioga i le sui usufono na i ai, ia ma o lea ua e toe tataoina mai. Faamalo le tuitui, manaia tele ituaiga sui ia sui usufono e le manofonofo, e suesue ma sailiili auala e faigofie ai ona manuia le itumalo, ma e to lou pulou e tusa ai ma lau talosaga. Taatia mai laia o lou finagalo, tatalo ane i le Atua ia vave ona faatino. Ona oo mai lea i le Faasaleleaga 2, ave le faamuamua i le soifua maloloina o le atunuu. Faafetai, faafetai o lo o manino i lau faasoa le tulaga e ao lava ona ave i ai le faamuamua a Samoa. Aisea? Aua foi e le o ni taumafa o lo o latou galulue ai, e le ni taavale tulou, o le tagata, tagata. A gasegase a le lelei ona togafitiga e maliu, o le ola o le meaalofa mai le Atua. Ou te au e tusa ma lou finagalo. Aumaia lou tauau, avatu lou lima, ta galulue faatasi ina ia tini le faamoemoe aua le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ou te tautino atu i le 5 tausaga lenei o lo o tatou galulue ai, e le malaese lena itu malaese lena itu. O Samoa o le ioimata o so o se faipule, ma ou te talitonu e ave i ai le faamuamua a le Palemene. E tatau ona tatou galulue ia manuia le soifua maloloina o Samoa. Aisea? A manuia le soifua maloloina o Samoa, ona manuia lea o lona tamaoaiga. A manuia le tamaoaiga o Samoa, ona fetuleni mai lea o so o se tasi i ma o e mataituina pe o a ni tatou faiga faavae ua mafua ai ona maopoopo lo tatou atunuu. Ma ou te ioe e tusa ma lau fautuaga, ma o lea ua teumalu i totonu o le tatou i totonu o fuafuaga fai a le Matagaluega. Ia, ona o lea ua uma ona tali atu foi i le afioga i le sui usufono o Samatau ma Falelatai, ona ou asuasu atu vaimalu i puega. Aumaia lou fanoga ta galulue faatasi ina ia lata mai se aso e faatino ai la tatou galuega faifaatasi. Tatalo i le Atua maua pea le malosi ina ia faataunuuina lo tatou faamoemoe i se aso vave. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le mafai ona ou tuua i lalo le fautuaga na aumai e Vaisigano Nu.1. Ia, ae faafetai o lea na tali lava i ai si ona uso foi o Vaisigano Nu.2 ina ia mafai ona faaaogaina le falemaliu o la ua fausia i totonu o Sataua, e leai se mamao na ona faavalevea i atu i mai, felatai, ia ua malie foi i ai le afioga i le sui usufono o Vaisigano Nu.1. Ia ou te iloa lau Afioga i le Fono, e ese le manaia o le lui na aumai e le sui usufono o Vaisigano 2, ina ia i ai se vaalele e faigofie ona aumai ai tatou gasegase mai Savaii ina ia laveaiina ai le soifua. E mafua ona e naunau foi le afioga i le sui usufono aua ne i i ai se tasi o lona itumalo e fano i le ala ona o le leai o se fomai e latalata atu i ai. To lou pulou. A mea o sao na? Pau o lea, e i ai vaega e ave i ai le tatou faamuamua. A tele tupe, faatau le helicopter. O se mea lelei tele lena, e le gata foi i Salafai ia i le si'u o Salafai, ae faapena foi i Aleipata, faapena foi i le atu Samoa uma, aemaise le tatou motu i Manono ma Apolima. O le auaunaga e tatau ona fai. Tatou tatalo e le o toe mamao ae tau lau o le faamoemoe, aua o i latou o afioga i sui usufono ia e aumai mau ia, o lo o i ai a latou miti tuutuumamao. E le na ona talanoa, ae i ai tino o latou upu, ia ma tatou galulue faatasi. Afai o se mea e manuia ai le siuofanua, e manuia ai foi le matafanua ma e manuia ai foi le tatou aai nei. Faafetai atu i lau Afioga, ia lea foi na e moomoo mai i vailaau ma fualaau, ia o lena tau ina e valaau i lau fomai, tama Tito, ia pe ua taunuu atu a outou fualaau. Ia ona oo mai lea o se faamatalaga, faafetai foi o lea na aumai le fautuaga mai le sui usufono mo Aana Alofi 2 i le tulaga o le faatotogaina o le falemai i Faleolo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a i ai se isi falemai e tatau ona matua faatele, tasi lea falemai. Aisea? Falemai lea na fau e Amerika, ma o se fale tele. E le gata i lea e tele foi lona laufanua, ma e faafetai ua e lagalagaina. Pau o lea, tatou te galulue faatasi mo le faatinoina o ia fuafuaga. O so o se mea lava lelei e tatau ona tatou aufaatasi i ai, e le tatau ona i ai se sui usufono e faasala ese ai. E tatau foi ona tatou suea ni tupe e faatino ai. Aisea? Fai mai le mau a Aana 2, le sui usufono o Aana 2, e latalata a omai Savaii i vaa e tau mai i ina, aumai Aana e tau mai i ai, e faapena foi ona latalata atu i ai nei Tuamasaga ma Aana Amata seia oo atu lava i le mea o i ai le falemai. Faamauina lau talosaga ina ia mafai ona iloilo totoa ma silasila i ai le faigamalo ina ia mafai ona faatinoina. Faamalo le moe manatunatu. Oo mai lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le fesili a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Matua saolele lava lau faasoa, ae ou te faafetai o lea sa tali manino le Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faa-Palemene o latou lea na iloiloina o le tupe, ia ma tali atu ai i le eseesega o output, aumai le isi output i le isi output, ona o fesuiaiga na naunau mai ai le PSC e faigofie ai galuega faatino i lea aso ma lea aso. O lona uiga e le o i ai se tupe o aveesea i auaunaga, ae na o le eseese o le igoa o lo o faatino ai, ae o lo o manino i le tala e tusa ai ma lea fesili na tuuina mai e le Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona oo mai lea i le pepa mulimuli o lea ou te tilotilo atu i ai, ia, i le tulaga lea i le masini lea e faafaigaluega aua le faaleleia o auaunaga. le CT scan. O lea ua mautinoa le tulaga o ia auaunaga, ma o lea ua faamatala mai foi ia i tatou, e le o toe mamao ae taunuu mai. Ua uma ona tuumatamaga seleni faatatau mai le ACC e faatauina mai nei masini, ma ua uma foi ona saini le maliega ma supplier latou te aumaia masini nei lau Afioga. Ua uma ona matou talanoa, uma ona saini, ma o lea ua avatu le avea'i ina ia faatau ma momoli mai loa i se taimi vave, taimi faatopetope. A mafai ona aumai i le vaalele, aumai. A le mafai, vaai se auala e mafai ona oo mai ai nei masini mo le tali ai o le manaoga o le ola o Samoa e tatau ona aputiputi e so o se tasi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma e le alo le Malo e talanoa atu i mea nei, sao lelei le latou faasoa, o le mea e tatau ona tatou faia, faia loa i le taimi lenei. O lea ua i ai tupe ua faaagaaga e faatau ai, ma o lea ua uma ona saini, o lea ua faatau, ma o lea o le a momoli mai ia i tatou. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ia te au le ava ma le migao ona e le tasi se pulou e pulou atu ai, pei ona outou silafia o lo o galue foi ma avea ma Minisita o le ACC, ia, po o le Faalapotopotoga o Taui Faalavelave Faafuasei, ma e faafetai ai i lea Faalapotopotoga i Lau lo Afioga i le latou Fofoga tulai Fetalai. mai i se auala e faatupeina ai vaega e moomia faatopetope Ia i malie totonu. afenoa le finagalo lelei foi lea e fai ma fai se malologa a lau Afioga i le Minisita. O lo o i ai le faauilavea mai Safata faamolemole, Safata 2. E leai se manatu e faalavelave a o tafe talatala lau Afioga i le Minisita o Falemai. Ua talaleomalie lava le saunoaga ua folasia i le Maota. Pau o lea, ona o lea ua taua le falemai o Safata 1. E faaaloalo foi i le afio mai o le Afioga i le Tamaitai sui usufono. Peitai, faapea ua tau sue se fanua ae ua rally le 2009 sa pasia ai le faia o lenei falemai a o avea foi au ma sui usufono i lena vaitau. Peitai o lou tulai atu, afai e tau sue se fanua, ia o le ma galuega fai toalua ma le afioga i le tamaitai sui usufono. O le tau tilotilo lava i le tulaga o le agatutusa o itumalo i falemai, ona e tulalata le mea lea e i le falemai nei i Safata i Savaia lea e fai ai le falemai fou i Lefaga, pei e tau faigofie ai ona agai mai le itu lea o Safata 1. A o lea ua tagisia Siumu, a o i ia matou i Safata 2, o lo o faulalai ai hotels, faletalimalo. E le gata i lea, o le auala taloto i Tiavi e faigofie ai femalagaaiga i tulaga o gasegase e auina mai i Motootua. O le uiga la o lau faamatalaga ona na ona tuu atu i ou tafatafa i se tulaga lelei foi le vaai i le va feoai o le mamalu o le atunuu, pei e tau tulalata i i le mea lea e i ai le matou falemai i Safata 1 i Lefaga i Savaia. A o e pei e manaia le avatu i o i Safata 2 ona o i ina sa i ai le falemai faaitumalo, e le gata e tulalata i le tele o faletalimalo, tulata i le auala lea i Tiavi, e faaitiitia ai foi ma fesoasoani ai foi i le falemai lea e tau faatu i Siumu, ae manaia le faatu i Safata 2. O la e ua i ai le fanua faaleaganuu. Ia pe a finagalo i ai, ia o le galuega e fai toalua e faasoa ma le afioga i le tamaitai sui usufono e soso atu ma le ava ma lou faaaloalo e tusa ai ma lea mataupu. Afioga i le Fofoga Malo Fetalai. Faafetai. Ia saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faafetai atu i le afioga foi i le sui usufono mamalu e tusa ai foi ma le fesoasoani mai i le matou foi Matagaluega. Ia malie afenoa le finagalo o lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea a Faasaleleaga 3. Ma le faaaloalo se i tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ua taligafia logo le mauga o Salafai i le matagofie o le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Na o si vaega laitiiti lava lea faamolemole lau Afioga leaga o lea sa afea i le lauga a lenei itumalo, tulaga foi lea i le tatou fale lea e tapena ai taumafa i totonu o le tatou maota gasegase i Tuasivi, te i ua galo i lau Afioga. Seiloga sina tamai mea lena, ae ua manaia ma matagofie mea uma. Malo le faatofalaiga fetalaiga Saleaula aemaise lau Afioga i le Minisita i le tatou faleaiga lea po o le aso fua i ai, ona o lea na tatala ia Setema i le tausaga na tea nei, ae nai totoga na e amata loa faaioi le tatou faleaiga lea. Faaaloalo faafetai. Malo faamanatu lau Afioga i le sui usufono. Ia, o lo o i ai foi le isi faauilavea o Faleata 3. Ia, o se Faafetai lava i a se lau mea e Afioga fia mo le avanoa. Faamalo i le Afioga i le Minisita, matagofie le faalogologo. O si vaega lea na afea i lau tautalaga aotelega, ona o lea ua faalogologo atu i lau saunoaga i masini ua aumai ma mea ua oka mai ma le mau mea e faatotoga ai le tatou falemai e oo lava i vailaau ia ma mea o mammogram fou ea ia ua aumai. Malo. A o lea ou te Ia, fesili atu ai, ou te vaelupeina le saunoaga a Faleata 3, e tusa ai o faamaumauga e te le i saunoa agai i le Matagaluega lea o le Soifua Maloloina, pe a tusa ai ma lou finagalo. Leai lau Afioga foi lea na ou alu atu ai le aotelega foi lea o le Ia, pau e o le leai, falemai. e tasi lava le taimi e faamau uma atu ai. O le taimi e tuu atu ai le avanoa tou te saunoa foi lele i le tulaga aoaotetele o le tatou paketi, o le tatou Tala o le Tupe, o le tulaga lava lena e tuu atu i ai. Ne i te i tatala atu foi ia ua avea ma mea o le a lua ai saunoaga faa-Tala o le Tupe. Faamalulu atu ai i le sui usufono, lafo atu le faamaea mai le saunoaga a le Minisita o le Soifua Maloloina. Faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Se i Fofoga Fetalai. malie afenoa o le a tuu atu lava le avanoa, o lea e tuuavanoa atu lava le Fofoga Fetalai. Ia se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita. Pau lava si vaega laitiiti lea sa taua i lau lauga o mea o faleui, faleletaua. Ia ona e tasi lea faafitauli e le gata i le falemai, ae ua matauina lava e oo foi i tatou faleui i nofoaga faitele, ia o totonu foi i aiga ma nuu, tele ia o le faafitauli. Lea sa tatalo atu ai, ia pe silasila le Matagaluega e fai se polokalame, galulue ai ma Komiti a Tina, aua o lo o molimauina e le atunuu atoa. Pau lenei o le atunuu e nonofo tagata, momoe tagata i le leoleoina o tatou faleui i public places, ae matua faaletonu lava le tulaga o lo o i ai. So, o i foi e auala mai ai faamai, e sili le puipuia i lo le togafitia. O le faamanatu atu lea i lau Afioga i le Minisita, ia manuia tele lava lou tulai mai. Faafetai. Ia, o lo o tulai mai le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lava lau Afioga i le Sui Palemia. Malie lava lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Sui Palemia. Na o se fesoasoani lava i le Afioga i le Minisita, ia ona o tali a le Malo e ala i finagalo o sui usufono. E taua finagalo uma o sui usufono, o i latou lava o momoli le tofa a si o tatou atunuu. A o le mea lea sa saunoa le mea e fia o le falemai na pasia i le 2009. Ia, ua fai si umi. Lau Afioga e 7 tausaga ea pe fia ona faaleaogaina ia o na tulaga. Ae o le a se i toe silasila i ai le Afioga i lena vaega. Pau lava le mea, a sosoo Safata 1, Safata 2, Safata 1 ma Faleaseela ma Falelatai, ia, ua le lava fomai. Ia ona tupu foi lea o le isi vaega, aemaise auala e fesootai ai, ia ma vai e supply ai. E pei o le uiga lea o le tapenaga fou a le Malo, tatou planning lona aotelega. Leaga a le gata i le falemai, o auala, o le eletise ma le suavai e service ai, ia ona pei o le tulaga lena. A o lea e taatia mai, o lea o le a oo i ai le faatofalaiga aemaise foi le tulaga o le, ia, lea na saunoa ai le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau. Ia, ta te manatua lava aso ia leaga o le isi foi lea mea i faatofalaiga a le Kapeneta. I aso ia sa ou falemai o isi nofoaga manaia le matagofie ma le lelei. Peitai talu lava ona sui le faiga faavae o le avatu i tua o le faamamaina, masalo o lena e te silafia le tulaga o konekarate i latou galuega, tulou i latou e le o tautua i le konekarate. aemaise lava ua uma loa ona saini konekarate. O le monitoring la lea ua tuu atu e le aufaigaluega i tua i konekarate e vaaia ai latou konekarate, ia seasea oo mai se alii pule o le konekarate e vaaia le latou aufaigaluega. O lo o taatia mai lava le monitoring i le aufaigaluega a le Malo. E pei e faapena, o le isi lea toe tilotilo i le faiga faavae lea ina ia mafai ai ona siitia le tulaga ua taoto ai, ae ua iloilo, toe tilotilo lelei i ai ina ia manuia le tatou auaunaga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i Lau lau Afioga i le Afioga i le Fofoga Sui Fetalai. Palemia. Ia masalo o lea ua maua mai e lau Afioga i le Minisita le vaega lea sa toe faaalia ai le finagalo o le Afioga i le sui usufono o Samatau ma Falelatai, ona sa alu atu le saunoaga i le gagana lautele, e le na o lona itumalo, a o le tatou atunuu atoa. Ui o lea, ia lafo atu i lau Afioga i le Minisita. O lo o maua atu le faauilavea mai Safata 2. Leai, e momoli atu lau faafetai tele i lau Afioga i le Sui Palemia, ua e maua tonu mai lava le agaga. Ona tilotilo foi lele i Savaia lea ua fai ai le falemai fou, e agai mai Faleaseela, agai i Matautu, ia, Salamumu ma Saanapu, ma lea itu o Safata 1. Ae manaia o i Safata 2 i se tulaga e agai mai i Siumu, agai i ai ma matou, faaitiitia ai le atugaluga lea. Faafetai tele lava ua malie lau faalogologo i faamama a lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Ia malo saunoa. O le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faamaea mai ai lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa faamolemole. Ia, o lea e matau atu o lea foi e i ai le faauilavea mai i le Vaimauga 3. Ia, se i saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le paia o le Palemene. Leai e le o se faauilavea ona o nisi itu e ono tagisa i ai le matou itumalo. E fia faaleoina le agaga faafetai. E i ai le vaivaiga e tatau lava le faafetai i e ua tatau i ai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea ua matauina ma le totoa o lea ua afea i lou finagalo nisi o vaega sa taua i le matou talosaga. Ia o le matou tatalo, ia alofagia e le Atua foai le malosi, laulelei lau Afioga i le Minisita, ia matou taputapuai alo i ou faiva manaia ina ia mafai ona tini ma tau uma lau e pei ona tatou i ai mo le manuia o le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Se i tuu atu lava le avanoa, faafetai saunoa. Se i tuu atu lava le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. E matau atu i le saunoaga a le sui usufono mamalu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faafetai, ae le se faasao po o se faamalamalama. Ia pei o le uiga lena na ona faamanatu i nai sui usufono, e le toe faia faaogatotonu se faafetai i Matagaluega pe a maea lau saunoaga faalauaitele. Na o se tatalo, e le faatonua. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. E pei foi ona fesoasoani atu le Nofoa i le tele o taimi, o le vaega lea na toe laga e le saunoaga a le sui usufono lea o le Vaimauga, e tusa lea ma le vaega sa saunoa i ai Anoamaa 2. Mo le output foi lele lea faapea ua faaitiitia i le vaega 11, a o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita, o lea ua toe tuu mai i i pe split mai i le output lona 5. O le vaega lea e ao ona faamanino i le tulaga lea, ae faamalo saunoa. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e saunoa mai i nisi vaega o le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tele o faauilavea, ua ou le iloa pe ou te amata i luma po o tua po o le ogatotonu. Ia, ae o le a pule ia au po o ai o le a muamua a o ai e sosoo ai. O le tulaga i le fautuaga mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, o le mea e tatau ona fai, e tatau ona fai mo le manuia o Samoa. Pau o lea, atonu o lea ua faafaigofie mai i le tulaga lea ua i ai a tatou Fono Faavae, aua foi e 51 Fono Faavae, o le mea e lelei i le itulagi amata, e faapena foi lo matou siuofanua, ina ia mafai ona aputiputi, ae tatau foi ona galulue, pei lava lea na aumai le fesoasoani, galulue ma le Komiti o Tina pe a, o se mea e tatau ona tatou faia ina ia maopoopo ma mautu ai a tatou polokalame mo faleui. O le tulaga i le saunoaga matagofie a le sui usufono mo Safata 2 e uiga i le falemai i Saanapu, se i ou toe tau faamaape teisi le vaega lea. O la na i ai le tupe e fau ai, peitai ane, na o atu e fai, e le mafai ona fau ona o lo o i ai le faalavelave. O lea ua uma le ua mai le iuga i le faamasinoga, ua uma foi ona matou galulue ma le sao o le aiga, o lea o le a fau le tatou falemai. Ae peitai ane, e faatali, e tatau ona faasalalau i le 6 masina. Tatou onosai, toeitiiti lava uma le 6 masina ia ona fau loa lea o le tatou falemai i Safata 1 i totonu o le afioaga o Saanapu. A o le tulaga i le falemai o Lefaga ma Faleaseela, o le tala lea o le a avatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tala e tatau ona uunaina ai so o se finagalo o se sui usufono e naunau e fai sona falemai. O le falemai lea na fai lava i aao o le afioaga ma le itumalo o Lefaga ma Faleaseela. Matagofie ia fuafuaga tauave, e le tau faatali mai se i ole mai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i sasaa le fao i totonu o le Palemene, maua lea o le tasi ona ave lea i ai o se tupe e fai ai. Leai. Na latou silafia le manaoga tupito e tali ai le ola o latou tagata, tulou le itumalo, ona latou galulue loa lea. Ona o le pisi tele, na ala ai ona le maua se matou avanoa ma i latou, ae ou te iloa po o le Aso Tofi e maua ai se matou avanoa ma le itumalo. O le tala fiafia lena lau Afioga e lui ai se tasi o fia fai falemai, ae le o lava tupe a le Malo, ia tatou alo loa e fai se sailigatupe mo se falemai o lou itumalo. O le tulaga lau Afioga, e lelei lou toe tali atu e tusa ma le faafesili a si ou uso tuofe ia Namulau'ulu. Ia, tulou le suafa i le sui usufono o Faasaleleaga 3, e saolele lava lau saunoaga. Ua ou fiafia tele na ala ai ona misi lau saunoaga lea ua ala ai ona ou le alo atu i ai, a o lea e i ai o lea e faamau i au pepa o galuega. Ua maea le faatotogaina o le umukuka i Tuasivi, le tatou falemai lena. Ae o le faatupeina, o lea foi ua agai atu le tatou Matagaluega e faatino. Paga lea, ona o le tulaga na paulia ai le soona o le fau ma le fau e tusa ai ma le faiga palota, na ala ai ona toe tolotolo teisi. Ia, lau Afioga i le sui usufono, o lea faatoa 5 ea nai vaiaso talu ona amata, ae aumaia lou finagalo o lea ua tapena atu i ai le tatou Matagaluega e faatino le umu kuka. O lea foi ua toatele a tatou au kuka ina ia faafaigofie le gaosiga o gasesega aua le fofoga taumafa o gasegase i totonu o Tuasivi ua fai ma ogatotonu o Salafai. Lau Afioga i le Taitaifono, ona faauma ai lea o se faamatalaga a le Minisita o Soifua Maloloina. Ae se i ou talanoa atu faa-sui-usufono o lou itumalo lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tausaga 2021, o se tausaga matelaina i lo matou itumalo. Le paia ma le mamalu o le saofaiga, na motusia ai ma va ai le fogavaa, ona ua pei matou eleni Samoa ua tafea le uto a taufau. Ua leai se sui usufono o lo matou itumalo o Gagaemauga 2, Saleaula ma Salamumu. Ou te le toe ta le tili, ae na ona tuu atu e faamaumauina i lenei itula o lou tulai atu, na tulai ona o le Atua Soifua. Ou te faafetai atu ai i lau Afioga Lauano ma le Aiga Sa Lauano, ae tainane foi Toafia o Alii ma lau Afioga Ae, lau Fetalaiga a le Tulafalealii ae tainane le mamalu o le Faleaana. Ou te faafetai atu foi i lau Afioga Tuala ma lou Falesefulu, Sala ma lou Falevalu, Aiga Tapaau, Polapuipui lo laua Toalua Tevaga ma Vaifale, ae tainane le mamalu o le Salemuliaga o le faleupolu o tofiga. La outou pule lea ua toina mai ina ia toe faafoi mai le pule a Saleaula e talanoa i lumamea. E le fologofie e lo matou itumalo Ma e 2 ni pese na ou lagiina i lena taimi e tau atu ai i Samoa le nutimomoia o matou fatu, ua faatafetafea i puluvai, ua pei matou e le tautua ia Samoa. Le pule faavae na amata mai le 1955 na fatufatu ai le titi o Samoa aua le faigamalo 1962. O fea ua i ai? Faataataa mai tama o le ala. Ae faafetai la outou pule le itumalo, o lea ua ou savalivali mai i le agaga maualalo e fai ma outou pulou, e fai ma outou sui taumolimoli, e fofogaina ai outou tiga ma outou olioli faatasi ma outou malosiaga ma outou vaivaiga i totonu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le toe faafo'iina mai o le tofi o lenei itumalo na filifili mai le lagi, ou te pulou ai, sa o faalalelei, faafetai o lau teu ua teu ma teu, o lau pule lea. Ae matou te tatalo atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene, ia manatua lo matou itumalo. Faaiu lea o se matou faamatalaga, e ui lava ina afa o si o matou nuu o Samalaeulu e le o taumafa se vai, tusa ma le 85 aiga e le o i ai se vai a o luma o le auala tele a le Malo, ta te tagi faauu. Ma ou te tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita e faapitoaugafa i Galuega Tetele a le Malo, se i e manatua ane lo matou itumalo. Pau lava lena, faatai lea o so matou leo, poto le tautai e se lana atu i ama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le a seu i fanua lou sa, o le a foi se tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga aemaise le Palemene mamalu, le tapuaiga a Samoa, matou te faapea atu, faamagalo le tagata. Lou toalua ma lau fanau, faafetai lo outou tutu mai i taimi timu ma taimi ou te laina ai, sa outou tuu i luga le faamalu, faamalumalu ai lou vaivai. Ou te faafetai faapitoa atu i matafale eseese o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Auai faapea foi Tutuila. Faamalo i lo outou faatamalii. E manatua pea la outou tautua e tusa ma le tatou matimatiina mai o lenei faamoemoe. Ioe, sa ou fia ai na e fafagaina ia te au, sa ou fia inu ma ou matelaina na e faapea na faapunafanau le vaituloto aua le manuia lautele. O la outou pule lea, faamanuia le Atua. Lou itumalo, fai lea mo outou, ou te tautua ma le faamaoni. Manuia le tatou fonotaga. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei, Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa. Ia faamalo faafetai, ua leai lava se itumalo o le 15 itumalo ia sa faaalia finagalo i le Matagaluega. Faamanuia atu le Atua i lau Afioga i le Minisita aua lou valaauina. Ia, matau atu o lo o ua tatou see mai o lo o faagasolo mai lava i le la itu o le Maota. Ia, o le a see atu i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua, Ofisa o Pule ma Suetusi Sili ma le Ofisa Tausi Mavaega. Lau Afioga i le Minisita, tulai maia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. Ia, si ou itumalo o Vaimauga 1, ia tapuai maia se taimi ou afe atu, ae tapuai maia se i fai se sao o le tatou itumalo aua Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lou agaga e, ia e faamanu atu ia Ieova. O a mea ua ia te oe, ia e faamanu atu i lou Suafa Paia. O ai e se alu ae i le mauga o Ieova? O ai se tumau i lona Agaga Paia, i lona nofoaga paia? Na o le ua i ai lima mama ma le loto mama, e le tautala faaoleole ae manuia mea uma na te faia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu ma le agaga faaaloalo ma le ava ma le migao tele ou te solituina ai le paia o tupu ma ee aua le Maota Fono o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu o lea ua uma ona lalaga le foemua ma faalele i lagi aua le alofa o lo tatou Atua. Faafetai o lea ua uma ona toto le niu o le tuaoi aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Matai Sili i le lagi. Faamalo faafetai. E muamua ona ou pai atu i Tama Sa o le Talalelei, faafetai i a outou galuega mamana faafalelemalu i lea afioaga ma lea afioaga o Samoa, aua lava se manuia o Samoa i ona tagata nei ma a taeao. Faamalo tatalo, faamalo le tauave o tiute mamana a le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona ou faatulou atu Samoa, ia ou mua faatitoto ma ou papa le tuloto. Ou te faatulou atu mai Saua i le tai samasama o le Tuimanua, seia paia le tai ulaula o Nafanua na tauilo ai Malo o Samoa. Faatulou atu le Maota Fono o Samoa, saili le tofa o le faautautaga loloto aua le manuia o Samoa ma ona tagata. Ua fai mai e tala tau Toga ae tala tofi Samoa. Faatulou atu Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatulou atu i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa faapea lau Masiofo. Faatulou atu foi i le afio o Sui o Fono Tofia aemaise o a outou Masiofo. Faatulou atu foi i le afio o lau Afioga i le Palemia o Samoa, lau Afioga Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith. E ui ina tatou le faatasi i le tino, ae talitonu o lo o puipui aao alofa o le Atua aua lou toesea ai. Faatalofa atu ma faatulou atu i le afio o lua Afioga i Sui Palemia, lau Afioga Toelupe ma lau Afioga Mulipola. Malo faafetai. Faatulou atu foi i le afio o Minisita o le Kapeneta faapea Minisita Lagolago. Faatulou atu foi i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea le Sui Taitai, aemaise le maave eseese o sui usufono pei ona totofi mai i le faiga palota ua maea atu nei. Ou te faatalofa atu i lau Susuga i le Failautusi faapea le Sui Failautusi o le Maota Fono o Samoa. Faatalofa atu ma faatulou atu i le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili faapea le Susuga i le Peresetene o le Faamasinoga a Samoa, aemaise o alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga a lo tatou Malo o Samoa. Faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise Faalapotopotoga Tumaoti a Samoa, faamalo faafetai. Faamalo i tiute tauave o lo o outou oloologia ai, laina ma timuina ai aua lava se manuia o Samoa. O paia na aua Tama ma o latou Aiga, Aiga ma o latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O paia sausaugata na Samoa aua Tama Faatui ma le Tootoo o le Faleula, aua Tauaitu ma Tautagata, paia ia aua ua uma ona aisa ma Tumatamaga aua Samoa ua uma ona tofi. Se i ou liliu atu i le tapuaiga a Amerika Samoa, ou te faatulou atu i outou paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatulou atu le Afioga i le Kovana Sili, afio le Lutena Kovana, afio foi le Peresetene o le Maota Senate, afio le Fofoga Fetalai o Maota e Lua, aemaise le mamalu o le Faigamalo a Tutuila ma Manua. Samoa e, o oe o le siliaga o mea uma, o oe o le auau foi o peau, e to'a i ai le auau pe a laolao le vasa nai le asuisui. Samoa, ou te faafetai atu i la outou filifiliga ua maea le faiga palota. Faafetai ua tusi aao aua le Vaega Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua tulai mai e tauaveina le tatou Malo mo le isi 5 tausaga. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i ou liliu atu i si ou itumalo, e faigata le tapuaiga a Vaimauga 1. Ou te muamua ona ou faatalofa atu i le paia o Tama Sa o le Talalelei, susuga i faafeagaiga e faafalelemalu aua le paia o le itumalo o Vaimauga 1. Faamalo faafetai, faamalo la outou tatalo le ao ma le po aua se manuia o lo matou itumalo. E faapai atu i si ou nuu i Laulii i le maota o Fusi, afio lau Afioga i le Sao Faapito lau Afioga Leniu o le Saoalii o le Vaimauga. Afio foi ou alo ia Mapusua ma Fuamatu, afio lau Afioga i le Matua ia Taliulu, afio foi lau Afioga i le Faauluuluga ia Tuialii faapea le Aiga Paia ia Salevalasi, a o se faatutaga ia Tuisamau faapea foi ia Toefia o le afioaga. Si ou nuu o Letogo, paia i Lalotea o le malae o faauigatagi, afio lau Afioga ia Tuliaupupu ma Tuliaupupu, afio le Usoalii ma le Teialii, faapea se faautautaga aua foi ia Malutaua faapea ia te oe Tuisamau. I le itu o le vai, i le falelua ia Vailele ma Fagalii, i le malae i Niniva ma Punialavaa, ou te faatulou atu ma faatalofa atu i le afio i le Falefia o Alii, Samoa ma Tumatavui ma Taufagafo, aua foi le paia i le Maopu ma le Gataiala, susu i lau Susuga Nofoa aemaise o le faautautaga ia oe Saleupolu. Si ou nuu o Fagalii, faamalo faafetai i le afio o lau Afioga Laalatama, lau Afioga Fuamatu faapea Tuisuga le Taua, afio foi Lumanuae, susu le Susuga ia Pulemagafa faapea le faautautaga ia oe Saleupolu. O le paia lea o si ou itumalo ou te faamemelo i ai, o paia ia mai le vavau e oo i le faavavau. Si ou itumalo, o se taimi ona ou toe foi atu lea e faigata lau faautautaga, e faigata la outou faamanuiaga i lou nei tagata. Ae muamua ou te fia tali atu i tulaga e pei o le Tala o le Tupe aemaise o fesili sa tuuina mai e nisi o sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026, faafetai atu i lau Afioga i le Minisita o Tupe lau Afioga i le Sui Palemia, faafetai foi i le Tamaitai Pule aemaise o le aufaigaluega. E talitonu e le faigofie la outou galuega o outou galulue ai aua le tapenaina o le Tala o le Tupe. I lau vaavaai totoa i ai aemaise o le sao o lenei itumalo, ou te faapea atu, ua matuai ou lagolagoina le Tala o le Tupe faapea ona fofoga i totonu o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia tali atu e tusa ai foi ma finagalo faaalia o le Maota, aua lava fesili ma tulaga pei ona tuuina mai i lau Matagaluega o le Vaega o Tupe Maua faapea foi Faalapotopotoga Suetusi a Samoa aemaise tausi mavaega. O le Ofisa o Tupe Maua a Samoa, E muamua ona ou faafetai atu i le Tamaitai Pule aemaise o le paia o le aufaigaluega e tusa ai ma galuega sa latou gapatia ai ma latou galulue punouai ai aua lava se manuia o Samoa. O lau tala sa fai ai i le matou feiloaiga, o au na ou sau i totonu i le faiga palota ona o le Pati a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua papale mai, ou te le o sau ma se pati, ou te sau o au o le auauna, ou te galue auauna ia Samoa ina ia maua le manuia o Samoa. O lau tala foi na fai i le Matagaluega, taatia a outou Vaega Faaupufai, a tatou omai e galulue, tatou galulue punouai ai aua le manuia o Samoa ma ona tagata. Ou te faafetai i le Afioga i le Tamaitai Pule ma le paia o le aufaigaluega ina ua maua le Tala o le Tupe faaiu ia Iuni 2025. Na ou vaavaai atu i ai, ua ausia le target sa faatulagaina i le tausaga ua tuanai nei. Ou te fiafia e faailoa atu, e le gata ua ausia, ae ua sili atu le tupe sa latou maua nai lo le tupe sa faaagaaga. O lona uiga e tusa ai ma lau vaavaai i lenei tausaga, e matou te ausia foi le Tala Faatatau o le Tupe ua tuuina mai e galulue ai lenei Matagaluega. Ae taua vaega ia Samoa i lau faafofogaaga, faamolemole vaai ifo a tatou pisinisi. E tatau ona resitala uma a tatou pisinisi, ma e taua lou silasila i le lafoga, o le tax. Aua ne i o tatou palaai e tau loa le tax amata ona tau meimei ese. Ae ou te fautua atu, o lou sao lea mo Samoa ma ona tagata. O lau tupe totogi e lafoga, o lou sao lea aua le tamaoaiga o Samoa aemaise le atinae o Samoa i taimi nei ma taimi amua. O ni vaega nei e patino e tusa ai ma le faafesili sa tuuina mai. O le vaega muamua, laisene o Fono Faavae. Sa fesiligia e nisi o sui usufono mamalu ia laiseneina o Fono Faavae, ma e sao lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o laiseneina a tatou Fono Faavae i le Ofisa o Lafoga i lalo o le vaega e tau o le Cooperative Society. O lona uiga, o latou e tau o corporations, e ui e le o ni latou e vaaia mo tau polofiti po o tupe maua, tupe faasili, ae o lo o resitala ona o lo o i ai a latou lafoga o lo o totogi e le aufaigaluega. O lona uiga, o lo o laisene a tatou Fono Faavae i lalo o le Ofisa o Lafoga. Lona lua o fesili sa tuuina mai, o vaega lea o restricted business, po o vaega foi ia e i ai puipuiga na o tagata Samoa e mafai ona fai a latou pisinisi. O lo o matou galulue faatasi ma le Ofisa o le MCIL, o latou ia o lo o vaavaaia vaega ia. Ae o le Ofisa o Lafoga, e galulue faatasi ina ia sailiili vaega ia. Mo le silafia, e le mafai ona tuu se laisene pisinisi mai le Matagaluega o le Ofisa o Lafoga pe a faapea e le o oe se Samoa moni, tulaga pei ona i ai Tulafono ua uma ona pasia. O lona uiga o lo o puipuia lava le tuuina atu o laisene ia i latou e le o ni Samoa. Ia o le agaga lea ma le faaaloalo. Ua matau atu ua tau fefe le sui usufono mamalu i tulaga o lo o i ai nisi o latou e le o ni Samoa, ia ua faiaiga atu i tatou tagata Samoa, ia outou malilie ona o le Tulafono lava e tatau ona tatou usitaia. Ae aumai lou finagalo, lea ua maua atu lou finagalo, se i silasila i ai le Matagaluega galulue faatasi ma le MCIL, teuteu lelei vaega ina ia malupuipuia Samoa aemaise o ana pisinisi. Tulaga o le fesili lona tolu sa tuuina mai, tulaga o lafoga. Lafoga ia o oloa o lo o auina mai fafo ina ia i ai se fesoasoani e tusa ai ma tatou pisinisi lotoifale, ina ia mafai pe i ai ni lafoga tuusaunoa po o ni lafoga siisiitia latou rates, ia taatia mai lou finagalo, o lea o le a tilotilo i ai le Matagaluega ina ia tilotilo i ai i vaega o le Tulafono, aemaise lava o rates o tatou lafoga ina ia i ai se faamama-avega aua o tatou tagata. Ia, o le vaega lena o Ofisa o Tupe Maua e tusa ai ma faafesili pei ona tuuina mai e susuga mamalu o sui usufono. O le vaega lona lua, o le vaega lea o Suetusi. Samoa. Muamua foi ona ou faaleo le agaga faafetai i le Susuga i le Suetusi Sili aemaise o le aufaigaluega i tulaga e le faigofie le galuega faa-Suetusi, aua matou te iloa lelei, a matou o atu matou te faigaluega faa-Suetusi i le tele o kamupani ma faalapotopotoga, e pei o inasia matou, pei o matou o tagata leaga o tagata suesue. A o le mea moni lava Samoa ma lau faafofogaaga, o le taua o le galuega faa-Suetusi, e iloa ai le lelei o le limalimaina ma le faasoasoaina o tupe, e le gata o tupe maua, a o tupe faaalu. Faafetai atu i le Susuga i le Suetusi Sili aemaise le paia o le aufaigaluega, o lea ua maua o tatou Lipoti o Faalapotopotoga Tumaoti aemaise SOE, ia o lea ua up to date uma a latou Lipoti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, Ia, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava. Ia faamalulu atu i le Afioga i le Minisita, ia o lea ou te iloa ona o lea e o faatasi le lauga ma lagalago faataupou, ia ne i te i ua misi nai vaega taua ia lau Afioga sa ou lauga ai i le waste tax levy. Ia ma lou fia malamalama lava lau Afioga, ona o lea ua tuueseese Matagaluega ia o le Tiute ma Tupe Maua, po o fea tonu vaega o le a nafa ma le tiute, a o fea tonu le vaega o le a, pe o le a toe foi le mea tuai. A o a foi Tulafono po ua uma ona toe faatulaga Tulafono ia e faafoe ai lau Matagaluega lea ma le Tulafono lea e faafoe foi le Ofisa o Tiute. Ona o lea ua foliga mai ua lea ua saunoa le Afioga i le Minisita ma lavea mai ai tiute o meaai ma tiute o mea ia. Ia sa i ai le tau faapea a au i lou talitonuga lea e i ai, o mea ia a le tiute a le Matagaluega o Tiute. A o lea pei ua saunoa mai, lavea mai i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, afai o le tulaga lea o le a i ai, ia o lea la ou te fia malamalama po ua i ai se Tulafono ua fesuiai. Lona lua, ia po o ai tonu e ana le levy lea, le waste tax lea, pe ao i lau Matagaluega, pe ao i le Matagaluega o le Siosiomaga, ae pe faapefea ona fai. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai mo le faafesili susuga i le sui usufono mamalu. Ia pei ona fesiligia vaega ia na tuuina mai, o le vaega muamua lava ia, ia o le vaega o tupe maua, o mea lava tau lafoga, patino lava ia. O le vaega o tiute, o latou ia o lo o totogi ai lafoga foi ia agai sao lava i oloa mai fafo, tulaga faapena. O lea foi ua fesili i tulaga o le levies, ia o vaega ia o matou lea o le a aoina vaega ia o levies, a o lea e taatia mai se i tilotilo i ai leaga o lea e fou matou omai i vaega o Tulafono, ia ona tapena lelei atu lea vaega pei ona faafesili e le sui usufono mamalu. Ia, ona oo mai lea i le tatou Matagaluega po o le Faalapotopotoga Suetusi a le Malo. Ia, e toafa sui sa latou fesili i le vaega lea o le forensic audit. Ia, mo le silafia e lau Afioga aemaise le Palemene, e le i involve le tatou Ofisa Suetusi a le Malo i le vaega lea o le forensic audit. O le vaega lea sa tuuina mai lava le matafaioi a le Ofisa o Tupe agai i le Kamupani Suetusi o le BDO Niu Sila ma Samoa mo le faatinoina o lenei galuega. Ia, o lona uiga, e leai se matou direct involvement e tusa ai ma le suegatusi. Peitai ane, o lea ua matou talanoa ma le Ofisa Suetusi, e i ai se latou lipoti e tuuina mai, e i ai foi so latou finagalo e fia faailoa mai e tusa ai ma le lipoti a le forensic audit, aua foi le silafia e le mamalu o le Palemene. O le fesili lona lua, ia sa tuuina mai le faafesili i nisi o sui usufono mamalu aua le Lipoti Faa-Palemene, Lipoti o Suegatusi. Ia pei ona tuuina atu i le taimi ua fano, ua up to date uma a tatou Lipoti o Faalapotopotoga aemaise o SOEs. Ia, ae o Lipoti lea e tuuina mai i le Ofisa o Faamaumauga o Lipoti Faasuetusi a le Palemene, ua maea le tausaga 2000 le Lipoti o le aso 30 Iuni 2023, ia na gata ai le Lipoti sa tuuina atu i le tatou Palemene i le tausaga 2024 ia Novema. O lea Lipoti sa tuuina atu i le Palemene 17, ia, peitai ane, e talitonu e le i oo i ai le faasologa, a o lea ua toe tuuina atu i le tatou Palemene 18, iloilo foi le tatou Lipoti lea. Silafia, tuuina mai foi le Lipoti a tatou Suetusi, Lipoti lea e 9 Lipoti sa tuuina mai ma sa tuuina atu i le Palemene 17. Peitai ane, e le i manino pe ua talanoaina e le Palemene mamalu ia lea Lipoti, ma o lea ua toe tuuina mai i le Palemene 18. E tusa ai ma Lipoti ia e 9, o lea ua fautuaina le Susuga i le Fofoga Fetalai i le Ofisa o Suetusi ina ia faaalu a tatou Lipoti e 6 i luga o le website, ae o le Lipoti 2003, 2023, 2024 ma le 2025, Lipoti na lea o le a tuuina mai i le Palemene 18. Ia ona faatali lea ma sau faamatalaga, ia o lea ua tapena mai le tatou Lipoti faaiuina i le tausaga faaletupe faaiuina ia Iuni 2026. Ia faafetai. O le fesili lona tolu, sa fesiligia ai tulaga faa-Suetusi o Fono Faavae. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea sa tilotilo i lea vaega sa tuuina atu foi le tali e tusa ai ma le sui usufono mamalu sa saunoa i ai i le vaega lea. O le silafia, o lea ua faatalanoaina Lipoti a Suetusi lea ua tuuina mai, ma o lo o matou galulue faatasi ai ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai aua foi le latou suesuega e tusa ai ma suegatusi a le Fono Faavae. Ae tusa ai ma le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, o lea ua amata le faasologa o le vaega lona lua o suegatusi loloto a le Ofisa o Suegatusi. O le uiga o lea faamatalaga, o lea ua faagaoioi a latou suegatusi lona lua, ona e i ai nisi o tupe sa faaaogaina i le taimi a o tulai mai le faigamalo tausi. O lo o faagasolo nei, ia o lea e i ai le faamoemoe e talosia ia uma atu le faaiuga o lenei tausaga ua tapena mai le tatou Lipoti aua lenei suegatusi mo le silafia e le Maota mamalu. Ia ma le faaiuga o le matou Lipoti o suegatusi e tusa ai ma Fono Faavae, ua matauina e manaomia ona silasila totoa aua lava le taua o vaega o faasologa ma le faasoasoaina o tupe. E foliga mai o lo o fua a tatou tupe faaalu i le tupe o lo o taatia. Ae o lea ua aumai le tuualalo a le Ofisa o Suetusi, e manaia ae iloilo lelei manaoga o itumalo ona fua loa lea i ai o tupe faasoasoa. So it's a demand driven operation o lo o manaomia e le Ofisa o Suetusi. O nai fautuaga na e tuuina atu e tusa ai ma tatou suegatusi. Ae mulimuli faamolemole, e taua le vaega lea aua foi le faafofoga mai Samoa aemaise o tatou aufaigaluega. O lo o i ai a tatou internal auditors, o latou ia o lo o galulue i Matagaluega, o lo o galulue i Faalapotopotoga. Faamolemole a tatou internal auditors, e taua la outou galuega. E tatau ona iloilo lelei, faasoasoa lelei tupe ina ia aua ne i i ai se faaituau, aua ne i i ai se vaega e aafia ai le faasoasoaina o tupe, a ia galulue lelei ina ia manino le faasoasoaina o tupe. Mo le silafia, o lea foi ua tuuina mai le Lipoti a le Ofisa Suetusi e tusa ai ma le latou pre-audit po o tupe ia faaalu a le Malo, aua lava le faasoasoaina lelei o tupe. Ae tatou internal auditors, e tatau ona tatou galulue faatasi ma le tatou Ofisa Suetusi Sili aua lava le malupuipuia aemaise le faasoasoaina lelei o tupe a lo tatou Malo. O afu ia o le Malo e tatau ona tatou fuafua lelei ina ia faasoasoa lelei i lalo o Tulafono. O vaega na lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma faafesili sa tuuina mai aua lava le Matagaluega po o le Faalapotopotoga o Tupe o le Suegatusi. Ia malie afenoa lau Afioga i le Minisita, lelei foi le se i fai sina au malologa. O le a tuu atu i le sui usufono faauilavea Faasaleleaga 3. Tulai mai o le a se mea e fia... Faafetai i lau Afioga mo lou avanoa. E momoli foi le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita mo le saunoaga matagofie. Se mea e fia faamalamalama po o se mea e fia faasao? Ia, leaga o lea sa ou talanoa i le lauga a lenei itumalo i le tulaga lea o le forensic audit. Lea sa ou talanoa atu ai, pau lava le fesili sa tuu atu e lenei itumalo i le faigamalo, pe ua maea ona faatino. O lea e talanoa mai o le independent sa faia e le PDO. E leai e le o le agaga lena. Pau lava le agaga sa faafesili pe ua faatino, ua maea ona faatino, o a ni aoga o i ai, ia tuu mai i luma o le Palemene leaga e $1.5 miliona le tupe lea na alu a le tatou Malo i le faatinoina o le galuega lea. A o a la ni fautuaga o aumai ai, ia aumai i totonu o tatou lafo aso i ai e aoga mo le agai i luma. O a foi ni faaletonu o i ai, ia e aoga mo le fausiaina o le tatou vaa. E pei o le agaga lena lea sa fesili atu ai, ae le i fesili atu po o ai tonu le Matagaluega o lo o i ai. O le fesili sa tuuina atu lautele aua le itumalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua lelei faafetai i le sui usufono. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e saunoa mai ai e tusa o le faauilavea a Faasaleleaga 3. Faafetai mo le lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le sui usufono mamalu. E leai e le na o lau Afioga na saunoa i le forensic audit, sa saunoa foi nisi o sui usufono mamalu, ua ou tali faalauaitele atu e tusa ai ma faafesili a outou afioga. Ae ia outou finagalo malilie e pei ona tuuina atu, o le Lipoti ua taunuu mai ua maea le suegatusi. O le taimi lenei o lo o galulue ai le tatou Komiti le Steering Committee e iloilo le Lipoti. Ia a maea, tuuina atu lea i le tatou Palemene aua foi le iloiloina ma le talanoaina o lea Lipoti. Ae aua le popole lau Susuga i le sui usufono mamalu, ua maea le suegatusi, o le taimi lenei o lo o i ai lana process o le faatalatalanoaina aua lava le silafia e le mamalu o le Kapeneta, ona tuuina mai lea i le tatou Palemene aua foi le silafia o le taunuuga o lea suegatusi. Ma le faaaloalo lava. Ia malie afenoa lava lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le tutulai mai le Afioga i le Minisita o Tupe. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai e fesoasoani foi i le folasaga a le Afioga i le Minisita. Mo le silafia o le mataupu lea o le tatou forensic audit, ia o lea e tapena atu ai le Minisita o Tupe mo le faamalamalamaga foi o le tele o fesili na tuuina mai. Ma le faaaloalo. Malo faafetai fesoasoani mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia o lea ua fofoga maua le tatou Maota. Afioga i le Fofoga Fetalai faamolemole. Ia o lo o i ai foi le faauilavea a Palauli, Palauli 2. Ia tulai mai le Afioga i le sui usufono e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Sa leai lava se agaga e faalavelaveina le saunoaga a le Afioga i le Minisita, se i saausi foi le tulaga o le saunoaga, ae na o sina vaega laitiiti lava lea e fia faamanino ma fia faamalamalama e tusa o faamaumauga a le tatou Maota aemaise o le faafofoga a le tatou atunuu, ona o lea e manino auofala i le saunoaga a le Afioga i le Minisita i le tulaga foi sa fesili ai, pei o lea ou te tau popole i le faaipoipo atu o tamaitai Samoa i foreigners ia ma fai ai pisinisi. Leai e faamalulu atu, o le agaga maualuga, this is a very serious issue i le taimi lenei and it's becoming a concern. O le ala lena sa avatu ai le tuualalo ma le tautaulemau i le aso sa avatu ai so matou vaivaiga, ia se i silasila totoa ifo i ai. E le i mamao atu sa tatou silasila ma tatou vaavaai i ai, ua i ai le isi nonogatupe foi lea a le NPF ua toe taofi mai lava le isi foreigner o le a alu. A o le taofiga sa taofi mai e lona toalua Samoa, tulou vaeane le Maota. E pei o nai agaga na o lea sa tau avatu ai, aemaise o le tulaga foi lea i le faafaigofie ona fai a latou pisinisi, ae o lo o vaavaai a tatou locals aemaise o tatou tagatanuu. O le agaga maualuga o tatou i le Maota lenei aemaise o Taitai o le atunuu, ina ne i te i ua tatou matau i le lauamanu, ae galo ai le faamulioatu mo taeao ma le lumanai. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Malo faafetai saunoa i le sui usufono. Ia e sao o lea ou te maitaua sa saunoa ai le sui usufono lea i le tulaga foi lele o sootaga ina ua i faaipoipoga ae aliae ai le faatinoina o pisinisi. Ae lafo atu ia i lau Afioga i le Minisita e te saunoa i le atoa ma le anoa o le vaega lea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia aua le popole i le sui usufono mamalu, o lea ua autilotilo i ai le Matagaluega e tusa ai ma finagalo na faaalia mai, aemaise foi le vaega lea pei ona e taua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le vaega mulimuli o lau portfolio po o le vaega ua tuuina mai i lou tulaga faa-Minisita, o le vaega lea o le Ofisa o Tausi Mavaega. Saunoa se tasi o sui usufono mamalu, ia, po o faaalu lava le tatou tausi mavaega po o le a le mea ua tupu ai. Ia ou te faailoa atu, aua le popole, o lo o gaoioi lava le tatou ofisa lea po o le Faalapotopotoga o Tausi Mavaega. Ia, pau lau fautuaga, ou te iloa a fia silafia nisi o vaega pei ona taua e lau Afioga, ia o lo o faatalitali mai lava le tatou ofisa, atonu e lelei lea e mafai ai ona talatalanoa i vaega. Ae o lo o lelei vaega uma a le ofisa, o lo o lelei latou vaavaaia. Malie Afenoa, malie Afenoa lava lau Afioga i le Minisita a o faaauau pea le folasaga matagofie. Se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono mo Faafetai i Faleata lau 1. Afioga i le Fofoga Fetalai O mo le a le se mea o avanoa. finagalo ai po o se mea E e toe le fia fia faamalamalama pe fia faalavelaveina le faasao. saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. Ia e leai foi se agaga faapea e suesuevale i galuega a le aufaigaluega. Pau lava le mea sa afe atu ai le lagona, po o malupuipuia le tulaga o le public trust, le tulaga lea i lona vaega foi lele o le faafoeina o Esetete Tausi, tupe teu faamavaega ma uili. Ae afai o saogalemu, e pei o le mea lena lea e tau popole ai, po o saogalemu. Ae afai o le a e silasila i ai ma aafia ane i le vaega a le au Suetusi Sili, ia ona manaia foi lea. Ae faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, o lea ua maua atu le finagalo anoa o Faleata 1, ia ona o lea sa faamauina e i ai mataupu o lo o aafia ai si ona aiga. Ia ae tuu atu ia le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia sui usufono mamalu, ia aua le popole leaga o lea e eseese au faamaumauga, ia o le a ta le finau ae aumaia le finagalo. O lea o le a autilotilo i ai e tusa ai ma le vaega taua e pei ona taua e lau Afioga. Faafetai. Ia silafia o lo o lelei lava le faagasologa o le tatou tausi mavaega, o lo o ia te au le Lipoti ua faaoo mai, ia ma ou tilotilo agai i ai e tusa ai ma le faasologa o tupe. Ae sao lelei lava, e tatau lava ona silafia e le mamalu o le atunuu aua foi galuega, leaga e taua le vaega o tausi mavaega i a latou tupe, aemaise foi o aseta, aemaise foi o tulaga o fanua. Ae faafetai i lea vaega, o lea o le a autilotilo i ai e tusa ai ma le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia ua maea manaoga sa ou faamaumauina, aemaise foi e tusa ai ma finagalo, aemaise foi o galuega lelei, aemaise foi fautuaga sa tuuina mai. Ia ua galo ona faaleo le agaga faafetai i le Tamaitai Pule aemaise foi le Ofisa o Tausi Mavaega aua foi la outou pitolaau e tusa ai ma galuega o lo o outou galulue ai. Ae o le a tatou galulue, o lea faatoa 5 vaiaso, e talitonu o le a tatou talatalanoa pea ma galulue pea ina ia saili avanoa aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona ou toe foi atu lea aua foi sau faafetai i lou itumalo. Ae le avatua le faafetai, tuuina atu nai ou manaoga ia faamolemole. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia si ou itumalo, e i ai matou manaoga ia e fia faaleo atu. Muamua, ia, e i ai matou auala faata sa faataunuu i le 10 tausaga talu ai i Laulii aemaise foi Letogo ma Vailele aemaise foi Fagalii. Sina tala atu faamolemole e manaomia le fesoasoani i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia manaomia se i toe silasila ifo. E i ai le isi auala lena i Siuai ua matuai afaina lava ua le toe aoga, ua le toe i ai se ta, na o le pefu lava ua afaina ai aiga o lo o nofo ai ma ua le toe saogalemu aua foi le mamalu o lo o afifio ai i le itu lea i Laulii o le Siuai. Faapea foi i Vailele ma Letogo, e i ai auala ua uma ona faataatia ma faata, ua toe leaga foi le seal sa seal ai, ae manaomia le toe reseal uma tatou vaega na, aemaise foi le nuu o Fagalii i a latou auala. Ia, lona lua o matou manaoga faamolemole i le tatou eletise, ia a e malaga ai i le po i le matou itumalo, ia na o i lava i Fagalii o lo o taufeololo ai ma Vailele i le moli, e te oo atu loa i Letogo agai atu i Laulii, e pogisa atoa. O lona uiga, a afaina lou sa i se mea, ia lona uiga e te feiloai ma nisi o puapuaga i tulaga o le pogisa. Faamolemole e valaau atu i lau Afioga i le Minisita se i silasila ifo ina ia maua toe faalelei a matou moli, aua foi le malupuipuia o le mamalu o le atunuu. Ia o le tulaga o le suavai, faamolemole e manaomia fesoasoani i nisi o suavai, e le i oo lava tulaga e pei ona i ai le tatou suavai i nisi o mamalu o le atunuu. E i ai a tatou taligalu, faafetai atu i le Malo e tusa ai ma le taligalu sa faafoeina i matou nuu i Laulii, Letogo, Vailele ma Fagalii. Peitai ane, e le i au matou taligalu sa faataunuu i Laulii. E talosaga atu i lau Afioga i le Minisita se i silasila ifo ina ia faaau le tatou galuega lea, aemaise foi Vailele ua afaina le matou gataifale ma ua amata ona sosola ese aiga ona ua amata ona aia atu le gataifale aua foi le sami ma tulaga faapena. Ia o le vaega mulimuli o le matou talosaga faamolemole i le Susuga i le Minisita o Taaloga. Ia, silafia, toatele o le tatou Manu Samoa i le fitu, tama fanau a lenei itumalo sa tumutumu lava i le taimi lena lea na sau na pini ai le tatou au o le fitu a Samoa. Ia faamolemole, e le gata i le taaloga o le lakapi, lelei se tama taaalo i le taaloga o le volipolo, aemaise foi o le Toa Samoa ma le basketball. Tatalo atu lau Afioga, e manaomia se matou sports park e fai ai a matou taaloga, aua ou te iloa a le lelei i le aoga, ae le lelei le taaloga aua lava le taleni e foaia e le Atua. Ia o nai manaoga ia o si o matou itumalo e tuuina atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le mamalu o le Kapeneta, silasila ifo i ai faamolemole. Ona faatoa lea ma sau faamatalaga, ia ou te faafetai atu i si ou itumalo, faafetai i la outou filifiliga o lou faatauvaa. E le faigofie le tatou faiga palota, le afioga ia Tuliaupupu po o le afioga ia Sula, ua leva ona HRPP le tatou itumalo, ova atu ma le 40 tausaga. Sa faatino lava le faamoemoe, sa tuufesili pe taulia pe ausia le faamoemoe, peitai ane, o lea ua tali mai le tatou itumalo ua filifilia ai lou faatauvaa e avea ma sui aua le isi 5 tausaga o le Paeaiga. Faafetai atu i lo outou filifiliga o lou nei lava tagata, faafetai i lou tali mai, ia alofagia e le Atua ia manuia pea le tatou itumalo. Ou te faafetai i le afioga ia Sula po o le afioga foi ia Tuliaupupu e tusa ai ma galuega lelei sa ia galue ai i le itumalo, mea lelei sa ia faataunuu i si ou itumalo, faafetai. Faafetai foi ua e pule i lou finagalo, ua ta o ai e momoli au i le matou pati i le aso sa tatou feiloai ai ma le tatou FAST. Ou te faafetai i lau Komiti, faamalo faafetai e le faigofie la outou galuega sa outou ologia ai ma outou galulue punouai ai aua foi se manuia o le faiga palota. Ou te faafetai i le mafutaga si ou itumalo aemaise lou nuu i Sydney, Ausetalia. Faamalo faafetai i la outou lagolago, faafetai foi i la outou tatalo i susuga i faafeagaiga sa tatou feiloai, faafetai foi i faamanuiaga sa outou tuuina mai, ia alofagia e le Atua, ia tali atu lava le Atua e tusa ai ma outou mafatiaga aua lo outou naunau mai i la outou sui usufono. Nai ou aiga, ia lou aiga i Laulii o lo o matai i le suafa Pauga, faafetai i lau Afioga Leniu, faafetai foi i lau Afioga Leota ma Leota, le tatou aiga Sa Gise, aemaise foi lou aiga i Vailele, le aiga Sa Teumatavui, faafetai. Faafetai i lo outou lagolago, i lo outou oloologia aua foi lo outou manatu mai i la outou auauna. O lea ua tali le Alii, ia viia pea le Alii e tusa ai ma lana faasinomaga mo i tatou. Faaleo lau agaga faafetai i nai ou tuafafine ma nai ou uso. Faafetai i la outou galuega, outou malaga mamao mai, ia malie foi ua tau vaivai le loto. Ia, ae malo faafetai, faafetai i la outou manatu mai i lo outou tuagane laitiiti ma lo outou uso laitiiti, aua o lea ua manuia le faiga palota. Ia, si ou aunty o Maupulu i Sydney, si ou uncle o Tuliloa i Tutuila, ia lou aiga i Afega, aemaise foi nai ou uncle, Leota ma Tolauli, ia malo faafetai. Faafetai i la outou tatalo, faafetai i la outou tuualalo, ia ua manuia ai mea uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e faamalulu atu, e vaivai lava le loto o le auauna ina ua oo i si ou aiga. Faafetai i si ou toalua faapelepele, Seiuli Sesna, ia faafetai. Faafetai lou onosai, e le i faigofie le galuega. E i ai taimi sa taumusu ai, ia faafetai sa e faufautua lava ma e tuualalo mai. Si au fanau, e ui ina outou laiti, ae faafetai i lo outou lagolago mai. Ia le paia o le itumalo, ia e momoli atu le agaga faafetai i la outou pule lea, ia manuia le tatou taumafaiga. E pei lava ona ou fai atu, o lou tulai mai, e le o au o se tagata, o au o se auauna, o au ou te auauna atu aua le manuia o Samoa aemaise ona tagata faapea foi le manuia o le itumalo. Faafetai atu i le tatou poloketi miliona, ua tele faamanuiaga a lou itumalo, ua i ai faleaoga, o latou hall ma le tele o mea ua matou molimauina ona o lenei poloketi o le miliona. Faafetai tele lava mo lou avanoa. Alofagia lau Afioga i le Susuga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, aemaise le paia o le Maota. Faafetai foi i le tapuaiga mamalu a si ou itumalo. Ia soifua ma ia manuia. Faafetai. Malo faafetai, Faamalo i lau Afioga i le Minisita le folafola malamalama, faamalo le sui e tusa ai foi o le faapulapulaina o nisi vaega na oo i ai saunoaga a le Maota. Faafetai tapena faafafine toaga, faamanuia le Atua i le valaauina o lau Afioga aua le tausia o le Matagaluega. Ia, ua tatou see mai i le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga mo Punaoa Faalenatura, Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, ia ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Tulai maia lau Afioga i le Tamaitai Minisita, manuia le saunoaga. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo sou avanoa. E faasaga ea ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai ia Ieova lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. E le tuuina mai e ia ia mapeva lou vae, o lou leoleo e le tuli moe lava ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu i le ava ma le faaaloalo e faaleo se sao o lenei usugafono e uiga i le Tala Faatatau o le Tupe o lo o opea nei i le Maota. Ae le i laaloa se faamatalaga, o le a ou le toe faloina le afaloloa pe ou te toe talatalaina le fue lavelave i ou paia Samoa, leaga o le fue talatalagata o Samoa lava ia o le atunuu ua uma ona tofi, e talatau Toga ae talatofi si o tatou atunuu o Samoa. O le mea lea o le a nuunuu atu ia faatini o tausala, o ou paia ma ou mamalu o le a le afea i se faamatalaga, aua o ou paia lava mai le vavau e oo i le faavavau, e le gafataulimaina se tala a le auauna faatauvaa. Aua o lele ua maea ona sausaunoa i ai nisi o le Maota nei. Ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Palemia, e ui e le o nofoia le nofoa o Tavita ona o sailiga togafiti, ae talitonu le faamoemoe o lo o i ai pea aao faamalolo o le Atua i lau Afioga. Faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Toelupe ma lau Afioga Mulipola. Faatalofa atu foi i Minisita o le Kapeneta aemaise Minisita Lagolago. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, aemaise le Afioga ia le Sao Faapito e ui e le o nofoia lona nofoa, ae faatalofa atu i lau Afioga, tainane sui usufono mamalu uma o lenei usugafono. Faatalofa atu i lau Susuga i le Failautusi aemaise le Sui Failautusi. Faatalofa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti aemaise i latou uma o tofu sao aua le manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatu o se avanoa lelei lea se i ou oo atu muamua i si ou itumalo. Ou te faatalofa atu i le paia o lou itumalo Safata 1. Faatalofa atu i le mamalu o Faalupega. Ou te vaelupeina lava ma le agaga faaaloalo lava e faamalulu atu lava i lau Afioga i le Minisita, talu ai ona ua tatou taunuu mai foi i le tatou malologa masani, ou te vaelupeina ai le saunoaga ona ua tatou tulata mai i le taimi o le malologa. O le a maua le avanoa e toe faaauau ai lau saunoaga, matau atu o lea o le a e pai i paia o le itumalo, ia atonu e talafeagai foi lea. O le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa e 15 minute. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. O le avanoa lenei mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu ua saoialo le taligasua a le Palemene ua maua ai se faasiligamalosi aua le faaauauina o le fonotaga. E talitonu e fai le malologa ua oo se tala i lou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faaauau pea se tala mo lou itumalo. Ou te faatalofa atu ai i le paia o lou itumalo Safata 1. Faatalofa atu i le mamalu o Faalupega ma le nofo Ekalesia o le tatou itumalo. Tulouna le Selafa o Utu Tafaitoa ma ou sa vavaloloa. Tulouna le Maletupu ma le Maluee o le tatou itumalo. Tulouna le au tauoo ma le au tolo popoto o le faleupolu, augafaapae ma saoao, faletua ma tausi, auvaa aumaga ma aumaga, e oo lava i tupulaga o alo ma fanau. Paia o le Aiga Sa Tunumafono ae tainane si ou nuu o Saleaula. Paia lava lea mai le Lafagaoalii seia paia Vaituutuu. Le afio o alii e lua ma le Maopu o Sa Peseta ma le Usoalii, maliu mai Saleaula ma lou fale tufuga, o oe o le Pule. Afio Ama ma Afoa, le Sa ma le Usoalii, alaalatai Saseve ma le nofo a fanau. Afifio Taoa ma Afemata, Seiuli ma le Maopu ma le Tama a le Uso. Afio Anapu ma le Toalima o ou alo. Afio lau Afioga i le Maopu Tuigamala, le igoa matua ia Tuigaleava, va le tolu ma aiga e lua. O le maualuga lena o si o tatou itumalo. Tulai lava i lenei taeao i totonu o le Palemene ma le loto maualalo, ona ua ou iloa o oe lou itumalo. Ua malama i ulugalu Samoa i outou tapa faalupea, e te tago fenunuti i namusala, e te sisila faafuafua i olataga. Faafetai i lau faaeaea ma lau faaaloalo. O lau puleto lea ua ou seei ai i le nofoa o le tatou itumalo, e ui i le feagai ai ma luitau o le ola e pei ona i ai le fogamalo, ae lagona lava le mafanafana o a outou tatalo. Faafetai, faafetai Safata 1. O se avanoa foi lenei e faafetai atu ai i tama fanau a si ou itumalo Safata 1, o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o le lalolagi. Faafetai i lo outou agalelei, faafetai tatalo, faafetai i la outou tapuaiga. E avea foi lenei taimi e momoli atu ai lau faafetai i nai ou aiga uma, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, susuga i toeaiina ma outou faletua, lau Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia ma lou faletua, uso ma tuagane pele, faafetai, faafetai tele. Ae faapitoa se tala i tamalii sa matou tauva i le faiga palota. Faapito augafa se faafetai i le sa nofoia le nofoa i paeaiga e lua ua mavae atu. Faafetai i lau foi tautua i le itumalo. E ui ua oo i fogalemalo lou toatamai, ae o le a le afaina lea. Ou te maua pea lou loto faamagalo i lau Afioga, e alofa pea mo oe brother. Ona agai lea o se tala i Matagaluega o lo o matou galulue. Matagaluega Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, Pulega Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei ma le Ofisa o le Fono. E momoli ai lau faafetai i Tamaitai Ofisa Sili ma Ofisa Lagolago aemaise le Matagaluega atoa o lo o latou auaunaga i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Galuega mo le faamautinoaina o le nofo sauniuni o Samoa mo faalavelave faafuasei ma faalavelave matuia e le o toe po malae i luitau o lo o feagai pea ma si o tatou atunuu e pei ona faafoeina e le tatou Ofisa Tutotonu mo Faalavelave Faafuasei ma Faalavelave Matuia. O lo o faaauau pea foi galuega mo le faafoeina o galuega faatino a le Malo e faaitiitia ai le pipisi o faamai o le fiva ponaivi o lo o galulue ai le Matagaluega o Soifua Maloloina, Matagaluega o Aoga, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, Faalapotopotoga o Koluse Mumu ma le tele o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo ma Vaega Tumaoti o lo o faaauau pea ona faafoeina polokalame o le uunaia o le tumama lautele ma le faatamaia o nofoaga o lo o faafaileleina ai le namu ma ua matauina le faaitiitia o numera ua aafia i le fiva ponaivi. Mo le puipuia ma le faasaoina o punaoa faalenatura e aofia ai le faalauteleina o vaomatua ma nofoaga faasao, puipuia o punaoa tau suavai, faasaoina o le ola faalenatura i eleele ma le sami, faapea le atinaeina o eleele ma gataifale o lo o faaauau pea galuega faatino a le Matagaluega. O se tasi o galuega sa galulue soosootauau ai Matagaluega o le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo tauala atu i le Komiti Faafoe mo Ogasami ua afaina ai suauu ma vailaau oona, o le faatautaia lea o suesuega o aafiaga i le siosiomaga ina ua tulai mai le faalavelave lea na paulia ai ma goto ai le vaa tau a Niu Sila i gataifale o Tafitoala i le aso 6 Oketopa 2024. Ua maea ona faatino suesuega faale-siosiomaga a le Malo ma o lo o talia le faamaeaina o nisi o suesuega tutoatasi mai le Malo o Niu Sila ona faamautu lea o faamaumauga autu o aafiaga mai lea faalavelave. O lo o fuafua e faatino i le Tala Faatatau o Tupe i le tausaga nei fesoasoani e amata ai polokalame mo le toe faaleleia o le siosiomaga faapea le tali atu i aafiaga mai lenei faalavelave. O lo o faaauau pea ona ave faamuamua a le Malo i le faafoeina lelei o otaota ma lapisi se i tulou. O lo o i ai fuafuaga mo le faaleleia o lenei auaunaga taua a le Malo e aofia ai mataituina lelei o le aoina o le lapisi, faafoeina o nofoaga o lo o lafoia ai le lapisi i Tafaigata ma Vaiaata, aemaise le mataituina lelei o vailaau oona e ono lamatia ai saogalemu o suavai mo le fofoga taumafa o le atunuu. O lo o faagasolo faamaeaina ma ua faalauiloa aloaia fuafuaga lona tolu a Samoa mo le tuuitiitia o kasa kaponi i le ea i le masina nei o Oketopa a o le i faatautaia le fonotaga lona 30 mo suiga o le tau i Brazil ia Novema o le tausaga nei. O lo o faagasolo foi i le taimi nei feutagaiga a atumotu laiti o le Pasefika ma Ausetalia i laga tauofoga mo le usuia o le fonotaga lona 31 i suiga o le tau i Ausetalia po o le itulagi o le Pasefika i le tausaga 2006. Afai ae faamanuiaina le tauofoga a Ausetalia, o le a avea lea ma avanoa lelei e faalauiloa ai aafiaga ogaoga o le tau o lo o aafia tele ai atumotu laiti o le Pasefika e pei o Samoa. O nisi o latou na, nisi o sui usufono mamalu ma itumalo sa fesiligia tulaga i lea Matagaluega, e talitonu e toa-14 i latou sui usufono mamalu sa fesiligia e uiga i taligalu. Ua faamauina le talosaga ma o le fesootai le Matagaluega ma le Komiti galulue e aofia ai Matagaluega tetele, Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele ma Pulega o Felauaiga i le Laueleele i se asiasiga e faamautu ai le talosaga a le itumalo i le taimi nei o lo o taoto se talosaga e tauala mai i le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo mo se fesoasoani i se tasi o nofoaga turisi ua maea asia ma tuu i totonu o fuafuaga a le Matagaluega. O i latou uma o itumalo sa fesiligia lea vaega, ia o le a agai atu i ai le fesoasoani ae taatia maia outou manaoga. E pei ona fesiligia e le sui usufono mo Falealupo tulaga i le i le eletise ma malosiaga faafouina. Faafetai o lea ua faamauina le talosaga. O lo o tilotilo le Matagaluega i poloketi fesoasoani mai paaga mo le faatinoina o lenei fesoasoani. O le taimi nei o le Malo o Niu Sila e ala mai i faiga paaga ma le Malo o Samoa e tali atu i aafiaga mai suiga o le tau o lo o faatini ai nisi o polokalame ma malosiaga faafouina. E $3.5 miliona tala ua faaagaaga mo le uunaia o le fausiaina o le eletise po o malosiaga faafouina e aofia ai le la, ma e moomia nisi poloketi e siitia ai le numera o aiga auai. O le sui usufono mo Faasaleleaga na talosaga pe mafai ona se lape pe mafai ona fai ni pa e siomia ai le loka o le faalapisi i Salelologa aemaise lava i le po. Faafetai tele mo lea talosaga ua faamauina e le Matagaluega mo se feutagaiga ma le itumalo e tusa ma le talosaga ma le fesoasoani talafeagai. Talosaga a le sui usufono mo Siumu, ua faamauina le talosaga. O lo o galulue soosootauau le Matagaluega o lo o Taitaifono i le Komiti Faafoe i se taimi ona fetuunai lea i le taimi talafeagai e soalaupule ai le mataupu o lo o finagalo i ai le itumalo. Talosaga a le Afioga i le sui usufono mo Safata i le $10 miliona mai Niu Sila. Ua faamauina le finagalo o le sui usufono e uiga i le $10 miliona. Ua maea faatino feiloaiga a le Malo e tauala atu i le Komiti Faafoe o lo o Taitaifono ai le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae o le Malo. Se taimi ona tali lea o le Afioga i le Minisita i le aotelega o galuega o lo o nafa ai ma le Malo aemaise o le faatulagaina o le $10 miliona. Tala mo tamaoaiga aafia ai ae le aofia ai vaega o tupe o lo o fuafua mo le galuega tele o le faaleleia o le siosiomaga ma le gataifale o le itumalo na aafia ma isi polokalame fesoasoani. O lo o talia se lipoti mulimuli mai, o lo o talia se lipoti mulimuli mai i le Malo o Niu Sila ona faamautu ai lea o le tau faatatau atoa e fuafua ai fetuunaiga. Ua faamauina le finagalo i le aveeseina mai o le vaa. O lo o fuafua le Komiti Faafoe e feiloai ma sui tofia mai itumalo e faatino ma soalaupule finagalo o itumalo i le tulaga o le vaa. O le lipoti foi a le Malo o Niu Sila o lo o talia, o lo o talia, o le a manino ai foi le tau faatatau pe a taatia le vaa i le mea o lo o goto ai po o le aveese. Afai ae taatia le vaa i lona tulaga o lo o i ai, o le a faamautuina i lea lipoti galuega moomia ona faatino ma le tau aofai e faatino ai ina ia mautinoa ai le saogalemu o le vaa pe a taoto ai pea i le gataifale o Tafitoala. Talosaga i le sui usufono o Palauli 3. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le finagalo o le Minisita o lo o i ai le faauilavea mai Safata 2. Ia se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono. Atonu e le malaese lena itu o le malae lau Afioga i le Minisita. O se mea fia faasao po o se mea fia faamalamalama lau Afioga i le saunoaga a le Minisita? O le mea e fia faasao, o le mea foi e fia faamalamalama. Lelei, saunoa ia. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita, e leai se manatu e faalavelave i le tanoa faalele. Ua faalogologo lava ma le totoa, malo foi talatala. O lau faia le upu foi lele, ae ou te muamua ona ou faafetai i le Komiti Faafoe o e na galulue i lenei lavasiga e pei ona faafeagai ma le itumalo. Aua o lenei vaa, o lo o taoto tonu lava i le tuaoi o Tafitoala ma Fausaga gataifale o le itumalo o Safata. I le mea e tau i tafatafa o le mea e tau o le ava i Gavagava. O saunoaga faalele i lenei itula o le aso, ia ua taliga lava e fialogo. O le a le faia foi sou manatu, ae o le a ou tiu ia faamatalaoa, tiu mafifi, ou te momoli i le itumalo. Faafetai mo le saunoaga. Manuia le fono. Ia, faafetai Safata 2 i lou fesoasoani mai foi i le sui usufono mo Safata 1 vaeatu le Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le... Ia se i onosai mai lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le Sui Palemia o lo o tulai mai. Faafetai. Atonu e na o le fesoasoani lava i le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ona o le isi lea vaega lau Afioga sa tapena ai le faamoemoe o le Malo i le agai mai i ana tali i lenei vaiaso. Lau Afioga o lo o iloilo pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, o lo o toe faatali nisi o Lipoti ina ia toe iloilo ai le fuafuaga talafeagai mo le vaa i le agai i le lumanai. Ona pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, ia o le tulaga lena sa taatia mai ai, o le tilotilo mai itu uma pe a taatia ai le vaa. Ae o lo o silasila, o lea foi e saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu e silasila i le option o le aveese o le vaa. O le popolega lau Afioga, ina ne i pei ona saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu, ina ne i tapena ese le finagalo o le itumalo ae le i maea tapenaga a le Malo. Ina ne i taitaiseseina le itumalo i ni tapenaga ona o le saunoaga. A o lenei lava taeao, e pei lava ona ou fai atu, sa tapena i ai le Kapeneta i le la vaiaso ua tea ona o finagalo o le Maota. E taua finagalo o le Maota. E pei lava ona faafofoga lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faataua e lenei faigamalo i manatu uma ma saunoaga a itumalo. E pei e faapena lau Afioga, ina ne i fevaevaea'i finagalo o le itumalo ae le i maea tapenaga a le Malo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, masalo o lea ua maua mai le finagalo o le sui usufono o Safata, ia o lea lava e fai fetuunaiga i se auala lelei ma le saogalemu e faatino ai le vaega lea. A o lea ua e faafofoga mai o lea e lilifa le Malo e lilifa i lou finagalo. E i ai se isi vaega o e finagalo i ai lau? E momoli le faafetai tele i le saunoaga i lau susuga i le lau Afioga i le Sui Palemia. E malie lava le faalogo o lenei foi itumalo, talu lava ona tupu lenei faalavelave, pe tusa o le faavalu ona fono le Komiti a le itumalo e feutagai i nei mataupu. O le mea lea e faafetai ai, leai e le o i ai se agaga e sosofa fuafuaga a le Matagaluega pe matou te aiaina. Pau o le mea, matou talatalanoa ma tilotilo i option ia e te saunoa i ai, aua se lelei o le Malo, aua foi se lelei o le itumalo lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le, ia, lau Afioga i le Sui Palemia pe e te toe fia faaopoopo i le saunoaga. O le mea laitiiti lava, e momoli atu le agaga faafetai i le tofa Tama o le Fale aua le feagai ai ma le Aiga Sa Tunumafono. Matou te matua atu i ina, a o le galuega tatou te galulue faatasi ai i le amataga fou, ioe, i le amataga fou ina ia manuia si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Masalo o lea ua nofofale ia Satuiamaa le paia foi o le itumalo o le Aiga Malosi, ia aemaise lau Afioga i le Tama o le itumalo, ia o lea ua tali malamalama le Malo e tatou te faia lava fuafuaga ma faataotooto ia ona o le manuia ma le saogalemu o le siosiomaga. Ae malo faafetai, o le a tuu atu le avanoa e faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai i le Afioga i le sui usufono mo Safata 2 mo lou finagalo malamalama. Ona oo mai lea i le talosaga a le sui usufono mo Faleata 1, talosagaina le iloilo ma le totoa pe talafeagai le carbon credit ma e moomia ona tagai i le Tulafono e limataitaiina ai i lona faatautaia pe faatino. Faafetai mo le finagalo ma e taua tele. O lo o faatino suesuega a le Matagaluega e ala i faataitaiga o lo o faatino i lalo o ni poloketi ua maea foi ona tuuina i le Ofisa o le Loia Sili le Tulafono Tau Faaofi mo le tali atu i suiga o le tau, ina ia i ai se faavaa tau Tulafono e limataitaiina ai le faatautaiga o kasa kaponi faasaoina. O le sui usufono mo Palauli 3, talosaga i se fofo mo le pa i Vailoa lea e tafia ai eleele ma nofoaga maualuluga. Ua faamauina le talosaga mo le iloiloga a le Matagaluega mo se fesoasoani talafeagai e feutagai ai ma le itumalo aemaise poloketi e ono mafai ona maua ai le fesoasoani. O le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, ua fesiligia le gataifale i Lalomanu ua faaleaga i amu e moomia le faaleleia pe maua ni amu fou. Tele aafiaga o le gataifale mai limu pe i ai se fofo o lea vaega. O lo o faaauau pea i le taimi nei le galulue faatasi o le Malo e ala i le Matagaluega ma le itumalo o Aleipata i le latou faasao o le gataifale. Ua maea foi ona faataoto se tusi taiala e limataitaiina ai galuega o le faasao aemaise o atinae moomia. Manatu o se tasi lea atinae o le a faasolo i ai galuega a le Matagaluega. O le iloiloga ma le toe totoina o le amu aemaise foi o le auala e foia ai limu e pei ona aumai ai le atugaluga. O le a galulue foi le MNRE ma le Vaega o Faigafaiva a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e pei ona masani ai i ala ia matou matafaioi faasoa ma polokalame faipaaga. Ia manatu o nisi na o vaega sa fesiligia mai i le Matagaluega Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Ia, malie afenoa le finagalo o le Afioga i le Minisita o lo o tulai mai le faauilavea. Faafetai i si vaega lea e fia faamalamalama lau Afioga. Faafetai i le Afioga i le Minisita i le tali malamalama. Ae sa faamamafa lau faamatalaga i se mataupu e le o se mataupu fou ua ou laga faafia i le Palemene lenei. Faafitauli lea e i totonu o le atunuu i le taimi lenei, ua le iloa po o fea a ave i ai tini taavale ia ua faulalai solo se i tulou. Lea sa avatu ai le fautuaga e aumai se masini tele foi lele e maua i fafo e Matagaluega e lau masini taavale ia e oomi ai ma toe ave i fafo. Sa i ai nisi sa faia le auaunaga lea muamua, ae ua le toe faia foi. E tagai i le vaega lea o se mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. O le isi vaega, o lea ua taatia mai le Tala Tupe a outou le tupe e $500,000 e fuafua e maua mai le levy lea i luga o le waste, waste levy. O lona uiga, o lena ua i ai se faiga faavae po o se fuafuaga a outou e fua i le tupe lea ua aumai, pe faapefea ona ao, aua o lea na fesili manino lava, pe faapefea ona outou faia lea tax, ae le o se mea foi o le a ono atili ai ona tele le lapisi lea vaega. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o lo o tulai mai foi le isi faauilavea, ia le sui usufono mo Faleata 1. Se i tulai mai e saunoa se mea e fia faasao po o le fia Lau Afioga i le faamalamalama agai i le Fofoga saunoaga. Fetalai ona sa aafia i lau lauga faalauaitele. Ia, saunoa. Lau Afioga i le Minisita o le MNRE, e fesootai lelei ma le tulaga lea o le Pulega o le Suavai, ona o lisi ia a le atunuu lea e faatino i le lisi a le MNRE, e foliga mai foi lele e i ai lisi lea e lisi i tagata la e nonofo i fanua, la e nonofo i le fanua ae le o matua sailia lelei mai le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa po o ai le pule tonu o le fanua. Aua o lea ua i ai feteenaiga faapena o le aumai o lisi ua faaaoga e tagata la e nonofo i le fanua, ae ese le tagata e pule i fanua. O lona lua o le mea ou te fia fesili ai, lea sa ou fia manaomia ai se fesoasoani, pe i ai se malosiaga o i le Matagaluega latou te extend ina ai lisi. E i ai lisi ua expire ae sue atu ua extend e le Matagaluega e aunoa ma le logoina o le tagata e pulea fanua. Ou te fia manino pe i ai se vaega o le Tulafono o i ai se malosiaga i le Matagaluega latou te faaopoopoina ai lisi e aunoa ma le silafia e le tagata e onaina fanua. Ia o lau tau fesoasoani atu lea i lau Afioga ina ia mafai ona maua ai se malamalamaaga faamolemole. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, o lo o i ai foi le isi faauilavea. Se i tulai mai le sui usufono mo Palauli 3. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ou tulai atu ma le faaaloalo ona o lea ua see ese le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita mai le vaa lea i le Atu Safata. Ae sa ou tautalagia i lau lauga ia le saogalemu o taumafa ia o lo o i ai i le gataifale o itumalo nei i le food safety. I le tulaga foi lele lau Afioga, ona o le e le o taatia mai i le taimi lenei po o le a tonu le impact o le contamination o mea ia. Na pau mea ia sa o lea ou te malamalama ai sa logo faalauaitele ai le atunuu, ua uma ona faamamaina le suauu mai le gataifale. Ae o lou foi talitonuga, o vaa nei, aua o le vaa suesue faavaega foi ia a le Army a Niu Sila, e i ai lava le popolega foi lele po o latou feaveaia nisi vaega foi ia e ogaoga e lamatia ai le soifua o tagata, e tai pei o mea ia o radioactive materials. O mea nei, e au i le tai 30 tai 40 tausaga faatoa mafai ona aveese mai i tino o tagata soifua, se i tulou. E le o se mea foi lele e fai nei ona fai mai lea ua leai se mea ona uma ai lea. Pei o le popolega lea sa avatu ai se manatu, ia ona o lea foi sa iloiloina e le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi, ae tali mai le vaega suesue lea a le SROS, o latou foi lea o lo o i ai le latou auaunaga i totonu o le polokalame lea. O le mea la sa tau avatu ai foi se isi manatu, afai o suesue e Niu Sila tulaga ia o le safety o le saogalemu o taumafa ia i le gataifale lea, e tatau foi ona suesue e tatou. E le tatau ona i ai se second opinion i le mea lenei, ae le o le tatou faamoemoe ia Niu Sila. A faapea e le o lava le capacity a le tatou SROS, e tatau ona tatou, e tatau i le Malo ona invest i se technology e mafai ai ona tatou o ina ia faatino suesuega nei e tali mai ai i le atunuu. Aua e tatou te le o silafia i le taimi lenei pe na o Safata la e i ai le mea po o le mea la ua taape atu i isi gataifale o le atunuu. Ae pei o nai vaega na sa avatu ai se tuualalo i le Matagaluega, ona o lea e i ai le tatou vaega lea o le SROS, a oo foi i i, pei se investment le mea lenei, leaga e le tele ni fale suesue faapea i le Pasefika. Ae a toe tupu mai se isi mea faapenei i se isi atunuu o le Pasefika, a lea ua i ai le tomai i le tatou fale suesue nei e mafai ona tali atu ai. Pei o le vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai mo le avanoa. Ia, o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita i faauilavea ia e tolu. Ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o i ai foi le faauilavea a Satupaitea. Ia, se i tulai mai le. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea ua matau atu ua see ese le Afioga i le Minisita ma taligalu. Ia, ae sa laga i le lauga a lenei itumalo le taligalu o le matou nuu ma le itumalo. Sa i ai lava le faamoemoe e uma ou savalivali mai e talatalanoa ma le Afioga i le Minisita, ae peitai o lea ua matau atu o lea ua tali isi taligalu. Po o le a sona finagalo po o le mea o la ua i le numera 1 le taligalu a lenei itumalo fua i le le saunoa i ai. Ia pei o se tala lea ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo faafetai le faatamalii, o le auala vave lava lena o lou afio i ai i le Minisita. Ae ui o lea, ia o lea ua faaali leaga o lea na e saunoa i totonu o le Maota lenei. Lafo atu i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, si tamai mataupu lava lea lau Afioga. Ia, o lea e maua atu i i le vaega o faamaumauga, ia e te le i saunoa i ai i le Matagaluega lea o le Siosiomaga ma le Punaoa Faalenatura. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fesootai lava le Matagaluega lea ma talosaga i fanua po o le aoga a Vaiusu, ae le afaina. Lau Afioga i le Minisita, o le a ou tapuaia ou faiva, o le a taatia se i uma ou faafitauli ona ou oo atu lea ta talanoa. Masalo o le auala vave lea, a ia manuia lava au fuafuaga, manuia foi lau faatofalaiga o i ai i tai i le Faamasinoga. Ma le ava lava faafetai. Ia, faamalo faafetai i le sui usufono mo Faleata 2. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Leai, ia na ua fesoasoani atu pei lava ona faalalanu atu i le la vaiaso ua tea, o lea faatoa 5 vaiaso o le faigamalo. Ia, o le tatalo lena. Ia a o lea foi ua lafo mai saunoaga faaitu... Ia, e tatalo atu ai, tausi mamalu, ua uma na futia ua alu sa tatou fetuiai ai, o lea e saili i le Atua le faamoemoe ma le taumafaiga, Afioga i le Minisita. Matou te faamalie atu ai i lau Afioga i le sui usufono mo Faleata 3. Ae lau Afioga e fia pai lava i le tulaga o le investigation ma le tulaga o tau radioactive elements i totonu o le vaa. Ua faamauina lau Afioga le tulaga o i ai, a o le taimi nei o lo o talia pea le tulaga o suesuega o lo o talia lipoti ia ma silasila ai i le vaega lea. Ae pei lava ona saunoa i le investment taua, ia, e sao e taua. A ia silasila foi, e le taugofie le faatinoga o nei suesuega, a o activities foi ia e aafia ai tulaga ia, ia, e le tupu soo. O lea ua faamauina, o le agai i luma aemaise le tomai, o le tomai ma equipments talafeagai pe a tutupu tulaga faapea nei ma le lumanai. O le agaga lena e soso atu ai ma le agaga faaaloalo. E oo lava i taligalu pei ona saunoa le Afioga i le Minisita e tali atu ai, ia o lo o taoto i le va o lenei Matagaluega ma le Matagaluega o le Siosiomaga i le silasila totoa, leaga e i ai mea na tutupu i le tuanai, e faatino taligalu, ia e le i sau lava le tai oooo foi lea ma toe tafia ai. O lona uiga, o se aseta e le o mautu pe a tapena e aunoa ma se tulaga foi lea tulaga talafeagai i tomai faapitoa. E pei o le agaga lea, o nisi ia vaega o lo o silasila i ai le Malo i faiga faavae e faataoto lelei ai nei faatinoga mo nei ma le lumanai. Na ona faapena atu, e fesoasoani atu i tali a le Malo e pei ona saunoa ai le Afioga i le Minisita. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Malo faafetai fesoasoani mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o lea ua faafofoga mai sui usufono sa faauilavea i le saunoaga a le Minisita, ia aemaise lava le tulaga lea ia outou na tagofia le vaa lea sa faaletonu i gataifale o Safata. Lea foi ua outou faafofoga i ai, e le faigofie le suesuega, o lea foi e taumafai le pitolaau latou a le Malo e tusa ai foi ina ia mautinoa saogalemu uma le gataifale e le gata o Safata, ae le iloa po o alu le au ma ave nisi faafitauli ma nisi vailaau ona i o i gatai o Aiga i le Tai. Se lea la ua outou faafofoga mai i ai, ia o lea o le a faamautu uma e le Malo tuutuuga ma vaega uma na. Ia o vaega foi e uiga i taligalu, lea ua outou faafofoga i ai i le tali mai a le Malo. E i ai lava foi faiga faavae ia mautu ina ia le gata e fai, a ia fai ma le mautinoa e tele le taimi e mautu ai lea faamoemoe. So e le o se galuega faafaigofie lea. Ui o lea, ia faaiu mai le saunoaga a lau Afioga i le Tamaitai Minisita i nisi mea ua oo i ai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia manatu o lena ua manino nisi o vaega pei ona saunoa i ai le Afioga i le Sui Palemia. A o tulaga pei ona saunoa mai i ai le sui usufono mamalu o Faleata e uiga i waste tax, ua faamauina ma le agaga faafetai lou finagalo e talosaga mo se iloiloga o lea vaega, ia o le a taatia mai. Ia o lea o le a galulue pea i ai le Matagaluega, ia ona toe faailoa mai lea i se isi taimi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, pei foi ona saunoa le sui usufono mamalu o Faleata 1, ia, e talitonu o le vaega tonu lea e te saunoa i ai, ia se i oo atu i le Minisita e fitoitonu i ai lisi o fanua, ia ona faamanino atu lea o lea mataupu. E talitonu o e na saunoa i taligalu, ia o lena ua saunoa atu le Afioga i le Sui Palemia i lea vaega. Ona oo lea o se tala i le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. Ia pei ona saunoa foi nisi o sui usufono ma fesiligia ai le auaunaga a lea Matagaluega pei ona fesiligia e le sui usufono o Siumu, ia fai se Ofisa o Leoleo i Siumu ma le Ofisa o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. O lo o faagasolo faatalanoaga a le Pulega ma sui o itumalo taitasi mo fanua talafeagai e faatu ai Ofisa o le Pulega Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. O le taimi nei ua i ai itumalo ua maea ona faatalanoaina ma ua fuafua e faatu ai Ofisa o le Pulega Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei o Upolu, o Aana, Safata, Falealili, Aleipata ma Anoamaa. Itumalo o Siumu e tu i totonu i le va o Safata ma Falealili. Ia e manatu e faigofie ona tali atu e le Ofisa ma le Pulega i so o se valaau mo se fesoasoani i so o se faalavelave e tupu faafuasei, faalavelave faalenatura. Ua faamauina le talosaga ma o le a silasila i ai le Komiti Faatonu ma le Pulega e aumai ai se fautuaga talafeagai. O Savaii, o Salelologa, Fagamalo ma Sagone. Ua ave le faamuamua i itumalo o lo o tetele ai atinae a le Malo ma pisinisi o lo o faatautaia ai, aemaise foi o le tauaofai o le mamalu o le atunuu o lo o papaaao e pei o itumalo o Aana, Malaevaalele, le Uafu, itumalo o Falealili, e i ai faletalimalo ma le itumalo o Aleipata. O nisi o fesili pei ona afea lenei Matagaluega o auauna taavale ave ma'i, Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei ua nafa ma lea auaunaga mo faalavelave faafuasei, ona vili lea o le numera 911 ona tali atu lea o le Pulega ma agai atu le taavale i maota ma laoa o le atunuu. Sui usufono o Aleipata Itupa i Luga, ia pei ona fesiligia foi ia taavale tinei mu ma faalavelave tutupu faafuasei, ia o le tulaga lena lea ua i ai. E aofia ai foi Itupa i Lalo, e aofia i le auaunaga a le ofisa lea, faatalanoa ma fuafua mo Aleipata. Peitai ua toe faatuai ona o le fanua sa asia e le Komiti Faatonu ma le Pulega ma malilie i ai o lo o i ai faalavelave a nisi o afioaga. O lo o talia pea e le Pulega le toe logo mai e le afioaga ma le sui usufono le tulaga i le fanua ona faaauau lea o lea galuega. Ia, pei o le tali atu lea i lea vaega. Ia, pei ua maea atu nisi o vaega pei ona fesiligia, ae talitonu lava le mafaufau, ia, o a uma ia finagalo pei ona faaalia, ia taatia mai o le a faasolo pea i ai fuafuaga. Ia, maua atu o lo o i ai le faauilavea. Se i tulai mai lava le faauilavea faamolemole. Samatau ma Falelatai, saunoa. Na o se faamanatu lava i le Minisita, leaga o lea sa taua ia, e lua nai mataupu, o le tanuina foi o gataifale o aiga lea sa faaali ai se manatu o lenei itumalo, e faapena foi mo ona taligalu. Na ona faamau ifo lava i lana lisi ae leai se mea e tau tali mai ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. Manatu o le a ou faamauina e le Afioga i le Minisita lou finagalo sa faaalia i le vaega lea. Ia, malo faafetai. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Maua atu foi e le o toe mamao ia nisi o vaega na laga finagalo o le Maota. Faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu o Samatau ma Falelatai. O lea ua faamauina lou finagalo. Ia, o lena foi ua faafofoga foi i le tulaga i taligalu, tusa e 14 itumalo lea na talosaga mai i ai. Ia o le a faamauina, ia galulue faatasi ma le Matagaluega o Galuega Tetele. Ia, ona toe lava o le Matagaluega o i toe lava o i inei i le Fono, le Ofisa o le Fono. Ia, e talitonu ua silasila foi le tatou Maota, ia o feagai pea le Ofisa o le Fono ma le galuega tele e pei ona i ai le Fale Fono, ia ua faaleleia i itu uma e tatau ona i ai. E talitonu o le taimi nei ua tusa ma le 35% o le galuega ua maea ona fausiaina. Ia, o le faatupeina mai lava lea e Ausetalia. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu ia ua maea ai lea vaega, ae talitonu ae le i nofo i lalo, e muliai se faafetai i le tapuaiga a lou tama faaleagaga, le susuga ia Danny Puna, faafetai i le lua tatalo ua maua ai pea le mafanafana. Faafetai i le tapuaiga. Faafetai foi i le tatou itumalo i le tapuai mai, ia ua manatu i la outou tapuaiga ua sao ai se leo o le auauna. Ia ma le agaga faafetai. Manuia le fono. Ua faamalo atu faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, faamalo tapena, faamalo sauni e talifuaitau mai foi i nisi vaega na laga i finagalo o sui usufono o le Maota. Malo faafetai. Ia, e momoli foi le faafetai, o le mea sili faafetai e ese mai ai i le saunoaga a le Tamaitai Minisita i le Ofisa fou o le Fono Aoao Faitulafono, faafetai e leai lava se isi na laga lenei Ofisa. O lona uiga o lo o faamalieina outou finagalo i le tautua a lenei Ofisa. Malo faafetai. Ia, ua tatou see mai i le Afioga i le Minisita o Matagaluega o le Tiute. Ia, tulai maia e saunoa e tusa o nisi foi finagalo na afea ai le Matagaluega o lo o vaaia e lau Afioga. Manuia le saunoaga. E le mafai le laau lelei ona fua mai o fua leaga. E le mafai foi e le laau leaga ona fua mai o fua lelei. Aua o laau uma e le fua mai o fua lelei, e taia ia ma lafoaiina i le afi. A o lea foi tou te iloa i latou i o latou fua. E le sao atu i le Malo i le lagi i latou uma o e fai mai, le Alii e, le Alii e, na o le na te faia le finagalo o lou Tama o i le lagi. E momoli atu le faamalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo i ou faiva alofiaau. Faafetai mo le faatinoina o ou tiute fai aua le tausia o le mamalu o le Fonousu a Samoa. Ia e le tau selu atu po o se selu e faatu-i-taga. Pau o le agaga faafetai i lenei ituaso, faamalo le faiva, faamalo fai o le faiva. Ia viia le Atua ae ia aua ne i ia te i tatou, tumau pea le viiga o lo tatou Matai Sili, aua o Ia e ona le pule, o Ia e ona le mana, o Ia e ou le malosi uma lava. Manatu o le a tafaitau ia le maa na leiula i fatuasega nai Atua, aua paia ma sa le avea o le taeao na liugalua. Manatu foi i lenei ituaso e ta matasila lava le agaiutupu ae popoe ai ma atugalu le taufalemau ina ne i salautouto le faleta ona le tau lea o lau o le faamoemoe. A o le aso, ia aua le malutauee o le paia maualuga o le Palemene, ia aua le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Le faafofoga tapuai mai a le Afioga i le Palemia, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Smith. Matau mai, ia aua lava le aluga o le Fonousu. E le lilo i lalo le agaga faafetai i lau Afioga i le Palemia, aua o lea ua matou sapi ma saa i maa o malie aua ou tofiga. O le amatamataina foi o le taumafaigaina o lenei Vaega Faaupufai, ou te le i alo lava i le ata o le laau, sa e tu matie aua le poupouina. O le ala lea e momoli ai le agaga faafetai, a o le tatalo a lou aiga, aemaise foi matafale uma e 26, ia alofagia e le Atua toe faafoisia lou malosi, se taimi se aso e toe taliu mai, faaauauina ou tiute ma feau ua totofi ai lau Afioga. E faatalofa atu foi i lo oulua sa seelua, lua Afioga i Sui Palemia, le afifio o Minisita aemaise foi o Sui Minisita. Faatalofa ma ofo alofa atu. Liliu i lena itu o le malu, lau Afioga i le Sui Taitai ma le Sui Taitai, ia aemaise o le paia maualuga o sui usufono uma o le Palemene. E le galo foi le faafetai i lenei ituaso aua le afio o lau Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, le paia maualuga o le aufaigaluega a le Fono, e le faigofie outou faiva alofiaau. O outou tiute o lo o faatino aua le feagai ai o le fonotaga. Ua le gata lava i galuega ae faapea foi le tapenaina aua le fofoga taumafa o le paia maualuga o le Palemene. Malo faafetai. E faamauina foi le agaga faafetai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aemaise foi o Faalapotopotoga Tumaoti e tusa ai o le tautuaina o le Malo. E le itiiti lo outou sao, la outou galuega fai i lea aso ma lea aso aua le tautuaina o le Palemene. E le gata i lea, o le lavaloa o Samoa ina ia manuia si o tatou atunuu. E i ai lo matou talitonuga e le vaea le falaooto i paia maualuga o Samoa, aemaise foi o le afio ma le tapuai mai a Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Le afifio foi o le nofo a tolu a Sui o Sui Tofia ma outou faletua. E faatalofa foi i le afio o le Faamasino Sili, o le Peresetene o Faamasinoga ma le Sui Peresetene o Fanua ma Suafa, ae tainane le maualuga o le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga i alii ma tamaitai. E talitonu foi i lenei ituaso, ia, e manatua foi le faatalofa atu i le Susuga i le Loia Sili ma le Ofisa o Loia. Le paia o Samoa ua potopoto, paia lava o le Aiga o Nofo, Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa, Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, tainane le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi o tatou uso i le motu i Sasae, aua le Faleagafulu, Sua ma le Vaifanua, Saole ma Saleaaumua, Tootoo o le Faleula ma Tama a le Manuatele. Ia, e le gata i lea o Faatui o le Motu, aemaise o le latou taputapuai mai i le Fonousu a Samoa. O le lagona i lenei ituaso, ia, e fia pai se faamatalaga, ia ae le mafai ona aluloa. Manatu se i momoli se faafetai ma se faatalofa, ia aua auauna totofi a le Atua o lo o faafalelemalu ma faafaletuluia i afioaga ma alaalafaga aua le nonoina o ni manu aua Samoa mo a taeao. Momoli le faafetai i la outou galuega o lo o outou nofo tatalo aua le manuia o si o tatou atunuu. Ia, si ou itumalo pele Lefaga ma Faleaseela, ia se taimi ona ou oo atu lea, ae se i faamuamua ia le Lipoti, ia po o se manatu foi o lenei Matagaluega o Tiute, ia faapea foi tuaoi faava-o-Malo, ia aemaise o ava malosi. Se i taumafai atu ia e tusa ai o nisi o sui usufono sa aafia mai i a latou saunoaga. E moni lava e le i faatutu mai i lenei Matagaluega, ia a o lea lava sa agai i le Matagaluega o Leoleo, ia ae talitonu o lea matou te galulue faatasi i luga o le tulaga o le puipuiga o le tuaoi faava-o-Malo. A o le i faia se faamatalaga, ia e ao lava ona ou faapea atu i le matou Pule Sili lau Afioga Fonoti, ia ma le paia maualuga o le tatou Matagaluega. Tapuai maia se i fai se tatou tala, ia e faamanino ai foi vaega uma e tusa ai o le tatou Matagaluega. Mo le silafia e le Palemene ma le faafofogaaga a le atunuu, o nisi nei o mataupu na laga e sui usufono mamalu i a latou saunoaga, atoa ai ma nisi o mataupu e manatu lenei Matagaluega e ao pea ona faailoa mo le silafia. Muamua, o le luitau ua tatou feagai ai e ala i le faatuputupulaia o fualaau ma laau faasaina i lo tatou atunuu. Lua o vaega, tupe maua mo le tausaga faaletupe 2024/2025. Tolu, o nisi o mataupu e ao ona faailoa mo le silafia e le Palemene atoa ai ma le atunuu. O le tali lenei a le Matagaluega e tusa ai ma mataupu na laga e sui usufono mamalu o le Palemene. Muamua, galuega a le Matagaluega i le faafitauli o fualaau faasaina ma le tau o oloa mai atunuu mamao. Ua tele sui usufono o le Maota lenei ua faaleo o latou atugaluga i le aafiaga o fualaau faasaina. Ou te ioe atu i le popolega o sui usufono mamalu o le Maota lenei i faafitauli ua tutupu mai, ona o le tasi lea manulauti a lenei Matagaluega, o le puipuiga lea o le tuaoi faava-o-Malo, border security. Ioe, e le o toe po malae i le faatuputupulaia pea o lenei faafitauli, aemaise lava i fualaau faasaina i le ituaiga lea ua faaigoaina o le aisa. E tele masaloga e faapea o lo o sao mai i lo tatou tuaoi faava-o-Malo le aisa, ma e le o alo foi le Matagaluega i le ata o le laau. E i ai foi nisi o masaloga e faapea o lo o kukaina i totonu o Samoa. Peitai, e talitonu e manino lava lenei mataupu mai le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, o i latou ia o lo o nafa ma le saogalemu o si o tatou atunuu i lona lotoifale. E le o toe po foi se silafia i le utiuti o le aufaigaluega, aemaise ai meafaigaluega moomia a lenei Matagaluega pe a fua i le aofaiga o vaa lauoloa, o vaa turisi, o vaalele, faapea foi tagata femalagaai i le taimi lenei. E ui lava i le toagaogao o le aufaigaluega ma le le lava o meafaigaluega, e le o tuua ai le taumafaiga a lenei Matagaluega ina ia faaitiitia ma foia lenei faafitauli. E faataua le galulue felagolagomai ma nisi o Matagaluega ma Ofisa o le Malo ina ia faasoa faamatalaga atoa ai ma meafaigaluega, ia mafai ai ona mapo le puipuiga o tatou tuaoi. E faaopoopo ai foi le faafetai e pei ona saunoa nisi o sui usufono mamalu i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina mo le polokalame taua e uunaia ai le leai atu i fualaau faasaina. E le o malolo foi le saili fesoasoani i a tatou polokalame e le gata i talosaga mo mea nei mo meafaigaluega, ae o avanoa foi mo aoaoga mo le aufaigaluega. Ua maea foi ona faatalatalanoaina le aumaia lea o nisi taifau sosogi faaopoopo ma masini faata e tali atu ai i le puipuiga lea. E i ai nisi o faafitauli sa feagai ai ma le Matagaluega, o nisi o fualaau faasaina na auala mai i totonu o si o tatou atunuu e le i pick up ina e taifau sosogi, ae ua aumai fagu ae tuu i totonu o le mustard foi lele lea e fai ai le mea o le hamburger, lau samasama. O le vaega lena na mafua ai ona le maua. Peitai, e momoli le faafetai i le Matagaluega ma le aufaigaluega sa latou maua lava le vaega lea, o lea foi ua uma ona faaoo i le Ofisa o Leoleo. Lua, tupe maua mo le tausaga faaletupe 2024/2025. E le mafai ona le oo se tautalaga i le tasi lenei o manulauti taua a lenei Matagaluega, o le aoina lea o tupe maua a le Malo e ala lea i tiute, lafoga ma le tau o auaunaga. O le aofaiga o tupe maua sa faatulagaina mai e aoina e le Matagaluega o Tiute i le tausaga faaletupe 2024/2025 e tusa ma le $460.7 miliona. Ma i le maea ai o le tausaga faaletupe lea i le faaiuga o Iuni 2025, na mafai ona aoina se aofaiga e $500 miliona. O se tupe faasili tele na mafai ona ausia ma o se galuega e ao pea ona patipatia ai le foai ma le alofa o le Atua. Ua tapena foi i ai le Matagaluega i lona faatinoga ma lo matou faamoemoe maualuga i le fesoasoani mai o le Atua atoa ai ma le lagolagosua a le mamalu o le atunuu, le Malo ma ana paaga totino e faatino lenei galuega i le tupe ua faatulagaina mai mo lenei Tala Faatatau o le Tupe ua talanoaina. O nisi o mataupu e ao ona faailoa e pei ona taua i se vaega o lenei tautalaga, o lo o faaauau pea le feutagaiga ma le polokalame mo taifau sosogi a le Pasefika o le PTTP mo ni taifau. PTTP o le faaumiga Pacific Detector Dogs Program. O nei taifau sosogi faaopoopo mo galuega aemaise lava o le taumafaiga o le Matagaluega ia aua lava ne i sao mai ni faiga faaletonu i totonu o si o tatou atunuu. Faamautuina le aufaigaluega ma meafaigaluega moomia atoa ai ma le taatiaga o lenei Matagaluega e avea ma Matagaluega o Tiute. Ua maea foi ona tuuina atu i le Komiti nisi o vaega o lo o manaomia ma taua tele mo galuega a lenei Matagaluega. E talitonu foi O lena ua taatia i le Lipoti a le Komiti nisi o fautuaga mo lenei lava Matagaluega. O lo o faaauau pea le faaaogaina o le tatou masini faata mo pusa oloa i le uafu faava-o-Malo i Matautu, ma e faailoa atu le tele o le aoga o lenei masini e mataitu ai o tatou tuaoi faava-o-Malo. Faaauau pea sailiga i le tau o oloa o lo o faaulufale mai i le atunuu ina ia mautinoa le laugatasia ai o pisinisi uma ma ia talafeagai fefaatauaiga i totonu o le atunuu. E manatu o se avanoa lelei lenei e faaleo ai le faafetai tele i pisinisi, Matagaluega ma Ofisa o le Malo faapea le mamalu o le atunuu o lo o autovaa mai i lenei Matagaluega. Faafetai tele i le lagolagosua ma le tuuina mai o lo outou tauau e fesoasoani mai i le Matagaluega i le faatinoga o lana pitolaau. Le paia e o le Palemene i lenei ituaso, ia, afai o faaluafesasi se finagalo i tulaga pei ona fesiligia ai tulaga i le tuaoi faava-o-Malo aemaise foi o le puipuiga, e le gata i lea o a tatou oloa ma le malutia o si o tatou atunuu, o lea ua manatu o lea ua manino la outou faafofoga. Ia alofagia e le Atua ia maua pea le soifua manuia o lenei Matagaluega i le Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili, ia faapea Lau foi Afioga i le Fofoga le Matagaluega o Tiute. Ia malie lau Afioga i le Minisita e lelei foi le mafai ona fai sau malolo. O lo o tulai mai le faauilavea a Faleata 3. Lagona le agaga fiafia i le folasaga a le Afioga i le Minisita. Malo faafetai. Tamusu e faalavelave. Ou te fiafia lava i le Minisita o amata i le saunoaga e lagolago ma talia faafitauli fai faatasi e tatou feagai ma le atunuu i fualaau faasaina. Malo lava faafetai. O lea na e saunoa e taumafai e toe aumai ni tatou taifau totogi. Ia manatua foi le ta fesili talu ai ae fai mai le Ofisa o le Tupe na o le 2, oi le Ofisa na o le 2 tatou taifau. Ona ou fai atu lea, ae fia taifau o Tutuila? Fai mai e 10. Ola. A o le mea la lea ou te vaai atu ai i le Tala o le Tupe a lau Afioga i le vaega tonu lava lea, K9, e tutusa lava le Tala o le Tupe talu ai ma le Tala o le Tupe lea ua toe aumai nei. O lona uiga e moomia tele le toe faaopoopo o le Tala o le Tupe pe afai e tatau ma alafeagai ma aumai le ni tatou taifau ua matua moomia. O le isi vaega lau Afioga, aua o le mea lea ua leva ona fai le tatou Liquor Board, a ua tatau nei ona faatu se Drug Control Board i lalo o le tou Matagaluega. E matua taua tele mai i totonu ma leoleo ma i latou uma afaina. Ia atonu aua e pei o le faalautelega o le autu o le faamatalaga na avatu, ia atonu se i oo mai i le Ofisa o Leoleo, aua e pei e o faatasi mea ia, o le control o mea mai fafo ia ma faasalaga ina ia taumafai ai ia paleni mea ia e lua na faaitiitia ai. Aua o lea e matauina, e tele lava ina maua ia mea fualaau faasaina tetele nei, ia ae vaavaai atu, falepuipuigia o le tausaga lea toe sau foi i tua. A leai ma se salamo, na ona toe sau lava o lea ua toe taloka atu le isi vaega i le leva ona matala mai tua. Ia pei o nai vaega na, ae faafetai lava i le au galuega. O lena faatoa amata, ae ou te talitonu ua e masani ai i le taumafaiga o le vaega lea. Ae lagolagoina malosi tele le mea lea ua tuuese ai le Matagaluega lea o le Border Control. E le o se mea laitiiti le mea lea, o se mea tele tele. O se mea e tatau ona ave, faafetai, ave le faamamafa i le tatou Malo, ia ona o le tele o mea ia e faaulufale mai totonu. Tau tagai lau Afioga, o le isi mea e tele ai tou galuega ma tele ai, o le tele o port of entries. Aua o lea ua 2 malae vaalele ia mai Tutuila, a tasi ia port lea, port of entries o lea e tele le masalomia. E le o tatau ona tapuni le isi tasi ae ua lava le tasi. E faigofie ai ona control mea ia, aemaise vaa ia, vaa oloa ma vaa fagota. Ia se i tagai lelei, tasi lena auala o lea e faalogo e aumai ai mea i totonu. Ia, ae faamalo faafetai. Ia, malo faafetai i le sui usufono le timai i le Afioga i le Minisita. Ia, pei lava ona ou fai atu, ia o laei lava mo le Matagaluega. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. E momoli lava le faafetai tele i le sui usufono mamalu, taua ia o lau fautuaga. Ia ua leva foi ona tatou auai i le Komiti o Tupe, ia o le fautuaga lava lea pe a oo atu foi le matou Matagaluega e pei ona i ai i lena foi tausaga ua alu. Ia ae ua faamauina le fautuaga e pei ona e saunoa i ai i lenei ituaso. Ia, ona manatu lea, ia, se i fai sau faamatalaga i si ou itumalo. Ia, le paia e o le Aiga Sa Tuala ma le Tama Sa Tuala, tainane le Taulagi ma le Matua, alaalatai foi le mamalu ia Gagaeolo ma le Itu, ia lau faautautaga i le Faletui Savailuu, tainane le Faleaana ma Polo e Fa ma tagata o le Vavau, tootoo o Maauga. O le aotelega lea o si o matou itumalo. Ae ou te faatulou i le Malaefono i Matautu e afifio ai le Aiga Suafa, afio o Lemalu ma Le Mamea ma lo oulua fale na luafua. Afio le Usoalii, alaalatai le mamalu ia Salealii. Ou te faatulou foi i Malaefono i Vaiana, Olofa ma Vaiipu i Gagaifolevao, e susu ai lau Susuga Sua, afio ai le Faumuina, afio Tuaopepe o le Maopu, afio foi le Gafa, ia alaalatai le mamalu ia Gagaifolevao. Ou te faatulou foi i le Malaefono i Matavai ma Lotone i Savaia e afifio ai Fui ma Malama, afio Tusani le Faiaao, alaalatai foi le mamalu ia Leatialii Faiga. Ou te faatulou foi i le Malaefono i Lepaū ma Tafagamanu i Tafagamanu, e afifio ai Tuala, afio ai Tusani, afio Leaupepe, afio le Matua, alaalatai le mamalu ia Saiauta. Ou te faatulou foi i le Malaefono i Sualo ma Vatia i Safaatoa e afifio ai le paia o le Aiga Sa Tuala, le uso ma le ailaoa, tainane le mamalu ia te oe Tuisavailuu ma le nofo ituaiga, lau tofa Tuimaiava o le Tafaipaia, lau fetalaiga Masinalupe ma lou itulauniu, lau tofa Finau o le Laau na faufau Aana, lau tofa Afioivaa o le Tapaaufanua, aemaise o le mamalu i le nofo ituaiga. Ou te faatulou foi i Malaefono i Mulivai ma Lalotoa e afifio ai le Taulagi ma le Matua o Satuala, le afio o lau Afioga Leatuavao, afio foi lau Afioga Vaafusuaga, ia le afio o le paia i le Gafa, susu Samaila, ia ae tainane le mamalu i le Faleaana ma Polo e Fa, tagata o le vavau, tootoo o Maauga. Ia, ou te faatulou foi i le Malaefono i Tanumalala. Manatu, ia, o lea ua valaau le Atua i le susuga i le faafeagaiga. Avea lenei itula e faamaise atu ai, ia, aua la outou faifeau sa outou osi feagaiga, ua faamanava e le Atua ana galuega. Ia maua pea le toafilemu i le paia o le Ekalesia, susuga i aoao ma afioga i tiakono, e le gata i lea o le paia maualuga o le pulega, susuga i le toeaina, ia faapea foi le mamalu o le Matagaluega Aana. E le itiiti le faafetai e tusa ai o lenei aso ma le faamoemoe. E le mafai ona galo le tapuaiga a nai o matou aiga. E faatalofa atu ma momoli atu le faafetai i lau fetalaiga Masinalupe Soma ma le tausi faapea lena itu o le ta aiga. Lau tofa Leimalafana Reti Kolose ma lou tausi faapea le mafutaga mamalu a Lefaga ma Faleaseela i Melepone ma Ausetalia. E le faagaloina foi lau Afioga i le Taitaifono o le FAST i Brisbane ma lau Afioga Tapuala ma le faletua faapea Taitaifono ma matafale uma e 26 a le tatou aiga. Malo le lagolago, malo le faamaopoopo, viia le Atua i le tou tautua matavela i le ao ma le po. Liu ane i le isi itu o le kelope i le aai o Aotearoa, faafetai tele i lau susuga i le Toeaina Malaki Moaiava ma le faletua ia Rosalili, lau Afioga Luafalepaauga ma le tausi ma le aiga, lau Afioga Lemalulevi Masinalupe Tini ma le aiga, lau susuga Moimaauga Manatulelei ma lou faletua ma lau polokalame faasalalau, faapea lau tofa Vaivai ma le Malo Vaifou Fiame ma le faletua. Faafetai tele le lagolago aemaise o le tou au mafola e ala i lo outou maau na outou fesoasoani mai ai i le taumafaiga o le faiga palota. E le galo le faafetai i nai ou aiga, nai ou tuafafine, ia faapea foi le susuga ia Pastor Aperamo ma le faletua ia Sara. Lo outou agalelei o lea ua sapi ai ma saa i maa o malie. Malo faafetai tatalo. E le itiiti foi le faafetai tele i faafeagaiga uma, faafeagaiga taulagi a si o matou itumalo. Faafetai le nofo tatalo, faamalo le onosai, faafetai i lau filiga o lea ua outou toe filifilia ai lou sui faatauvaa e tulai mai e tauaveina ma avea ma autou auauna i totonu o le Palemene a Samoa. O talitonuga lava i lou tagata, e fa mea e mafua ai ona filifilia le tagata. E fai lava lau tala o au, muamua, e vaai le itumalo pe i ai se tupe, pe maua e le sui se tupe. Lua, vaavaai pe alofa le sui. Tolu, po o i ai ni galuega ua faatino. Atoa ma lona fa, pe matau le sui i le Atua. Ia o vaega taua lea e pei ona ou faailo. Ia, si ou toalua pele, si a ma fanau, ia e ui lava ina sa e le manatu lava i nei tofiga ona o le tele o mea e alu, ia ae faafetai. Ou te manatu e ui lava i le taumafai o le tagata, o le Atua na ia filifilia le tagata. Ia e ui i lea, ia, o a mea ua faamaumau, ia alofagia e le Atua maua lou malosi. Ia alofagia foi lau Afioga Lemaluto ma Soana, ia faapea foi Savea MJ ia ma Alexandra, ia e le gata i lea o Feetun ma Noa, ia o Vaeluaga o Aana ma Tuamasaga, ia faapea foi Fred. Alofa atu mo outou, manuia lo tatou itumalo, faafetai tele i lo outou lagolago. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o le paia maualuga o le Palemene, ia to mai manu e le Atua. Manuia le faafoefoeina o le tatou fonotaga, manuia foi maua se finagalo o Minisita, ia aua le feagai ai ma o latou tiute ma tofi fou. Ia manuia lenei aso, le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita Matagaluega o Tiute, faamalo tapena. Ia o lea ua manino lelei ia finagalo o sui usufono ia sa laga mataupu e faatatau i le Matagaluega o Tiute. Faamalo tapena lau Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili ma le mamalu o le Matagaluega, ia malo galulue ma punouai mo le tautuaina o le atunuu. Ia manatu o lea lava e sau le faasologa, ia o lea ua tatou oo mai i le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. Ia tulai maia lau Afioga i le Minisita e saunoa e tusa foi o finagalo na faaalia i le Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa. E manatu e le i siia le vaa o lenei aiga i le vaitele ma lenei Matagaluega, e muamua ona se i faaoo sa matou faamatalaga aua le tapuai mai a le tatou Palemia filifilia i atunuu e mamao aua lau siiga gasegase ma lau sailigamalosi aua lou soifua ma le ola. O le matou tatalo, le Atua pulepule tetele, se i toe faafoi lou malosi aua lou valaauina i se taimi o i luma. Lau Afioga i le Minisita Lagolago, lau Afioga Tea Peato, manatu ua e maua mai lou leo a o tolia ai oe i apulu o tofaga. Le Atua o le alofa ia toe faafoi lou malosi. Lau Afioga Asi ma lo outou sa seetolu, manatu o lea o le a sii le sa o le tatou aiga aua le Vaitele, ae tainane foi ai o le alofaiva ai o le fetalaiga ia Ulugia ma ona taotoga, seia toe faafoi lona malosi. Le tatou Matagaluega i ona tulaga faalupe, ia tapuai maia ma le fiafia. Manatu o lele ua uma ona ago le pula e pei o le tala i le Malofie, ua mapu foi i tialologo le faalelegafulu a le manuula aua le aso ma le faamoemoe. Ma ou te le toe ta foi le lave ma leu le iuofe, ae pe ou te toe taia foi le ao nai mauga loa na tatala ai le taafi tualua. O lele foi ua uma ona ta le faleta ma taoto le utouto o le atuao o Malo, aua le alofa ma le agalelei o le Atua Silisili Ese ia Samoa ma lana Palemene. A ua faapopo ai a o ni aso ua, a o ni aso folau foi ua le seua. Te ua tafia fou foi atulagi o le Tagaloa, ae paga lava lea ta te popoe lava le fua e atuloloa ma le to pisaga, aua o lele ua tau faisugui ao o le lagi i le alofa ma le agalelei o le mataisau o le foafoaga ua mafua ai ona tatou laulua fesilafai i lenei vaega o le afiafi. E matamata nonofo le Maota o le Tuiaana, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona ou faatalofa i lau Afioga, faatalofa foi i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ae a lau Afioga i le Palemia filifilia, lua sa seelua lua Afioga i Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ma le paia o lenei itu. Faatalofa foi i lau Afioga i le alo o le Malietoa, le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai, lau Afioga le Amua o le Tuiatua ma le paia o lena itu. Lau Afioga i le Sao na Faapito ma le mamalu i lena talaga atoa. Ou te faatulou foi i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Faatulou foi i le afio o a outou Afioga i sui usufono mamalu o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Faatalofa ma faafeiloai lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga, le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, alii ma tamaitai o le Faamasinoga, le Ofisa Sili ma le mamalu o le aufaigaluega. E faatalofa foi o outou paia ma outou sa e tumau lava e le avea. Faatalofa foi paia ma le mamalu Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Pisinisi Tumaoti a lo tatou Malo, o outou lava e tua i ai le Malo aua a tatou galuega fai. Malo galulue, malo afua ailao ua maua. E le faagaloina foi le tapuaiga tatalo ma le faanonomanu a le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia manuia faiva o lau Palemene aua Samoa ma lana tapuaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te manatu o paia ma mamalu aua oe Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Gafoaga, o taeaula ia o le talalelei, e le galo i le agaga na sulugia ai le atumauga o Samoa, lele ua mafua ai ona usugafa le Agaga Paia, lele ua i ai le taeao lenei. Ou te faatulou foi aua oe le Ulumoega. Ou te faatulou foi aua oe Tuisamau. Ou te faatulou foi aua oe Lufilufi. Ou te faatulou foi aua oe le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou foi aua oe le feagaiga a Tumua ma Pule. Afai foi ou te laasia le vasa lea, ou te faatulou foi aua oe Sa Fotulafaiga Pule. Ou te faatulou foi aua oe Vaituutuu, o oe na pule. Ou te faatulou foi aua oe Finao. Ou te faatulou foi aua oe Matia Matia Ituau. Ou te faatulou foi aua oe Faletoi na falefa i ai Tumua. Ou te faatulou foi aua oe Vailoa, faigata oe Palauli, o oe na pule. O paia ia ma sa o Samoa, lele ua popo i Tiafau nei. Fai mai o Tiafau o itua o Lepea ma Vaitagutu, e pola puipui e le tou toafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Momoli le faafetai ma le faamalo i uso i Sasae, le afio o le Kovana ma le Sui Kovana, le Fofoga Fetalai o le Maota, sui o le Faigamalo a Tutuila ma Manua. O le paia lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi ma le Launiu na Saelua, ae tainane tootoo o le Manuatele. Ona o matou manatu lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Samoa o le atunuu tofi, e amata mai Kau i le matafanua i Saua, seia paia le siufanua i Saletonu. Tulou, tulou lava. O le faleagafulu o le fanua, e matafanua i Tula ma Utumea, ae siufanua i Lelega ma Selega, tulou, tulou lava. O Tumua o le motu e matafanua i le matamatagi ae siufanua i Tutulatula, tulou, tulou lava. O Puleono i Salafai, o le fanua e matafanua i Fogapoa ae siufanua i Tufu ma Tuloa, tulou, tulou lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o paia na ma mamalu o Samoa mai pou ma Same seia paia Papa, Papauli, Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona matou manatu lea, si o matou see lava aua lenei aso ma ona fuafuaga. Momoli le faafetai ma le faamalo i le paia ma le mamalu o le Maota Fono, o e sa latou afea lenei aiga ma lenei Matagaluega e ala i outou manaoga ma outou fautuaga. Manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei Matagaluega, o lea faatoa amata ona fausia, o lea faatoa amata ona tuufaatasia ai eleele sa i lalo o le Uesetete, Samoa Land ma le MNRE. Momoli le agaga o le faafetai i itumalo e 6 na o latou manatu ane ma manatu ifo i ni faafitauli a o ni o latou vaivai na afea ai lenei Matagaluega. O le itumalo muamua o Faleata, Faleata 2, itumalo e 2 o Faleata 1, o le itumalo e 3 o Sagaga 1, o le itumalo e 4 Faleata 4, ma le itumalo e 5 Vaimauga 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o itumalo ia e taga tutusa uma o latou manaoga ma o latou fautuaga. O le mea lea le mamalu o itumalo ua uma ona afea lenei aiga e pei ona ou faamalauina, o lea ua faamauina ma le agaga fiafia. Fautuaga ma manaoga o le a tilotilo i ai le Pulega ma lenei Matagaluega, ia aua se agai i luma mo le lelei o le tatou atunuu ma itumalo. O le itumalo mulimuli e 6 i ai itumalo, o le itumalo o le Afioga i le Sui Palemia, Anoamaa 2. Matou manatu lea lau Afioga i le sui usufono, po o lau Afioga i le Sui Taitai, le amomua a le Tuiatua. O le a matou taumafai e tali atu se vaivai o lenei Matagaluega e tusa ai ma le faafesili. E ese mai ou manaoga mai manaoga o sui faipule e toalima. Ma ou te manatu foi, o oe le isi sui ua leva i totonu o le Maota lenei, e te malamalama lelei i le mafuaaga ma mea uma o lo o tutupu. Sa e fesiligia le umi o le galuega. Lau Afioga i le Sui Taitai, e pei lava ona tau avatu se vaivai, aso 1 o Mati 24 na amata ai le galuega. Peitai, o le vaitaimi tonu lea Ianuari ia Mati, e le tau fesiligia vaitaimi lea e feagai ai lo tatou atunuu ma le leaga o le tau. Matou manatu tasi lea mafuaaga, sosoo mai ma le isi mafuaaga, o le faatuai o vaa mo le auina mai o meafaigaluega e fau ai le fale. Matou te le alo foi i se ata o se laau aua le faafesili a lau Afioga. Ma le lona tolu, o le toe faaopoopo o masina e 3 aua le fausiaina o le galuega. Matou te le alo i le ata o le laau lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Sui Taitai. Vaega lona fa, o lona tolu, ia pei ona matou tau fai atu, o le leaga o le tau ma le tuai mai o meafaigaluega lea na mafua ai ona toe faaopoopo masina e 3. Ae paga lea, ia e le ogatasi le futia ma le umele. Pei foi ona e saunoa pe uma ia Novema o le masina nei, e tatalo lava ma le agaga maualalo. O lea foi ua i ai le tuutuuga e faauma i le masina o Novema le galuega. O lea foi ua uma ona i ai le fua. A faapea e le maea, ia o le a toe talosaga i le masina e tasi e faauma lelei ai, ae mautinoa e uma lava i le tausaga nei. O le tali atu lea i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua na o le pau ia o... Lau Ia, Afioga i o le le a ou Fofoga nofo i Fetalai, lalo leaga o lea ua tulai mai se le avanoa Sui fia Taitai. malamalama. Ia, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Se i saunoa mai. Ia, e muamua ona momoli le faafetai i le Afioga i le Minisita. Faamalo faafetai mo le tali malamalama i ia vaega. Ae i ai isi itu ia sa agai atu ai le fesili, ae pe i ai la se faaopoopoga o le tupe aua o lea ua o lea ua faaopoopo aso. Ua le maea le galuega i le taimi sa faatulagaina e maea ai le galuega. Ae pe toe faaopoopo la le tupe e totogi i le kamupani lea e faia le galuega. Ia a o lea e matau atu foi, ia atonu e pe i ai foi ni faasalaga tau tupe i lalo i le feagaiga sa ausia, o mea o penalty cost foi ia o le galuega ona ua fai si tuai o le galuega. Ia aua o lea e maua atu, ia lea pei ona saunoa lau Afioga, a le maea ia Novema, ia toe faaopoopo foi isi masina. Ia ae pei o le tulaga lena, aua e pei lava le Afioga i le sui usufono mamalu lea mai Faleata 2 lena sa malamalama lelei i le galuega lea. Ia atonu e fesoasoani mai i se taimi. Lau Afioga i le Fofoga Ia, Fetalai. malo le saunoa. O lo o i ai foi le faauilavea mai Faleata 1. Se i tulai mai lau Afioga i le sui Lau usufono mo Afioga i le Faleata Fofoga 1. Fetalai, pei ona maua sa aafia i lau lauga lea sa saunoa mai le Afioga i le Minisita o le MNRE pei o lea e agai o le a saunoa mai i ai le Minisita o le Lands and Survey. Ae ou te faafetai ou te iloa e le o se galuega faigofie, aua o lea ua loaloa tausaga faatoa toe faataoto mai lea i le Lands and Survey tuufaatasi ai ma le SLC. A o nai motugaafa sa manatu foi lele ia silafia e lau Afioga i le Minisita, o le tasi lea avega tauave sa mamafa i le galuega a le Faamasinoga, aemaise lava i fanua ia e pulea faasao e toalua pe toatolu sao, ae faatoa malamalama isi sao o la ua uma ona fai le feagaiga e faatino ai le lisiina o fanua. E le mafai ona silasila i ai e tatau ona faasalalau muamua, a i ai ni feeseeseaiga i le va o sao, ia ona mafai lea ona faataoto mai se faaiuga a le Faamasinoga. Ia pei o le tulaga lena e ese mai ma le tulaga lea o la ua silafia e le Lands and Survey o la e i ai le sao. Ae lea la sa ou fesili atu ai, po o gafea o se malosiaga faaletulafono e mafai e le Matagaluega ona latou faia se extension o ni lisi ua expire. Aua o le mea lena, tasi lena mea, le isi lena faafitauli e agai mai sao, ua uma ona faaopoopo e le Matagaluega le isi taimi e lisi ai fanua, ae mea ane o fanua o fanua e pule faaleaganuu. E tatau ona talia se i maua se finagalo o le sao, ia ona faatoa mafai lea ona faatino se galuega faapena. O lea foi sa maua mai e lau Afioga i le Minisita o le Lands and Survey ia fanua ia sa fua faafuasei e le SLC i le 2019, a o fanua o fanua faaleaganuu. E ala ona ou naunau i le vaega lea, lea sa taoto le maalo le iuofe i le finagalo o le Minisita o Soifua Maloloina, o lea o le a fuafua e fai se falemai tele i Tuanaimato. Maumau pe a vave se faaiuga ae toe faafoi mai fanua, ia ona vave lea ona fai se fuafuaga ina ia maua lelei se fanua e taoto lelei e faatino ai foi manaoga o le Malo. Leaga ou te tau masalosalo pei lava e tau solitulafono lea vaega o le fua o fanua e le malamalama i ai tagata e fitoitonu i ai fanua. Na ona faataoto atu faapena, ae ou te talitonu e le faigofie le galuega a lau Afioga i le Minisita, o lea faatoa toe tau faafoi i se tulaga ina ia maopoopo ai le Lands and Survey. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Malo saunoa. Ia, po ua maua mai e lau Afioga i le Minisita ia faauilavea ia e lua a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai faapea foi le Afioga i le Faleata 1. Faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Sui Ia, o lo o i ai le faauilavea a le Vaimauga 4. Se i tulai mai lava, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita, se i tulai mai lava le sui usufono o Vaimauga 4. Faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. O se mea e te fia faasao Ia, pe o le fia mea e faamalamalama agai i le faamalamalama lau Afioga. Faafetai. Ia saunoa. Ia, faafetai tele o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita i tulaga o le talosaga a lenei itumalo, aemaise foi le faatofalaiga ua afea ai le talosaga pei ona ua tausaga na tuuina atu foi ia talosaga a lenei itumalo i Paeaiga ua tuanai lau Afioga. Ae faafetai tele o lea ua tali manino. A o vaega e popoe ai le taofi lau Afioga ma le agaga faaaloalo, e mautinoa lava ua o lo o i ai nisi ua galueaiina ia fanua ia e faasino i matou itumalo ia o le Fale Vaimauga. Ia, o le tatalo ma le agaga faaaloalo, ia pe le maua ia ni faamaumauga lata mai o tuaoi ina ia foia ai le tulaga ina ne i meaane ua gasolo atu si o matou itumalo i eleele ia, ia ona i ai lea o se feteenaiga ma nisi o ua mautinoa o la ua i ai nisi o si o matou itumalo i Siumu, ia e le gata i lea o si o matou itumalo i Safata. Ia, ae tatalo ma le agaga faaaloalo, faamaumauga tuulata mai ina ia mafai pea ona manino tuaoi ia faamolemole. O le talosaga lea ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, po o maua mai e lau Afioga i le Minisita, ia, o vaega uma lava e faatatau tonu i eleele. Ia e pei foi ona saunoa le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia, le taimi foi lea o le konekarate masalo o lea e faatatau i le variations pe a faapea e le maea. O le sui usufono foi Faleata 1, ia o lea foi e i ai lona finagalo i vaega foi ia o fanua foi lele, e ui o lea ua tuufaatasi le SLC o le WESTEC ma le MNRE. Masalo o le atoaga lena o le finagalo lea e i ai, ia faatasi ai foi ma le sui usufono lea o Vaimauga e tulai mai ona o itu lava tau fanua. Ia ae ia mo le silafia foi e sui usufono mamalu ma le tatou Maota, ia o lea faatoa tuufaatasi ia itutino nei e tolu i lalo o le Matagaluega lenei. E le o se mea faigofie foi i le Afioga i le Minisita o lea ua amata ona taualo lona vaa. E ui o lea, ia tatou faatuatua ma o tatou faamalosiau i le Minisita ona o lea ua tuufaatasi uma fanua nei ma vaega tau fanua i lalo o le Matagaluega lea ua i ai, lea ua seei mai ai le Afioga i le Minisita. Ia tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli le faafetai i le sui usufono na latou afea lenei Matagaluega, lau Afioga i le Tupufia. Manatu o lea ua faamauina lou finagalo, ma o le a tilotilo foi i ai le Matagaluega, po o i ai se Tulafono e fua ai le vaega lea na e saunoa i ai. Ia, lau Afioga i le sui usufono o Vaimauga, ia, o lea ua faamauina foi lou finagalo. O le a tilotilo i ai le Matagaluega, ia, po o le a le tulaga e tatau ona i ai, ia, e pei ona tauavamea ai. Lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia, mo le faafesili a lau Afioga, e leai se tupe e toe alu ai. O le tali manino lea e tusa ai ma le faafesili a lau Afioga. A o nisi vaega o lau faafesili, ia o lea ua faamauina. O le a lau silasila mai, ia o lea faatoa fa ma nai aso talu ona ou seei i le nofoa. E faatuatua atu foi i ina le matou galuega, leaga o outou ua leva i totonu o le Maota. Ia o se matou tali atu lea ma le faaaloalo i e na afea lenei Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona faagata ai lea i i o sa matou faamatalaga e ala i lenei Matagaluega ma lenei aiga. Ae matou manatu, o se avanoa lelei lenei si o matou afea ai le Afioga i le Minisita aua foi le tauavameaina o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, momoli le faafetai tele aua le seleni ua uma ona tauavamea mo lenei Matagaluega. O le a matou faaaoga tatau aua le tauatiaeina o lenei Matagaluega fou. Matou manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa puupuu lava lea se i ou afea lou itumalo. Le paia o lou itumalo i ona tulaga faalupe, o outou paia ma outou sa, e amata mai i le afioaga e Paia, le afioaga o Samauga, le afioaga o Lefagaoalii, le afioaga o Matavai, le afioaga o Faletagaloa, seia paia le afioaga o Fatuvalu. O outou paia ma outou sa, o faigata e tou te malu ai itu e fia o Samoa, matou te manatu lava o se i'a e taatia i malae ua uma ona aisa, e le mafai ona toe autalaina e se isi, e tumau lava e oo i le faavavau. Lea ua ou toe tulai atu i le Paeaiga lona lua, o la outou pule lea, o la outou faaaloalo lea. E le galo foi le itumalo i lo matou faatauvaa. Matou talitonu le tou matua faitama. O a mea uma o le a taumafai ai lenei Nofoaiga, ia o lena ua faamamulu atu le tatou poloketi e tua i ai lo tatou itumalo. O mea ua au i ai le faasoa, manatu o lea e alu atu le faasoa a le Malo. Momoli atu le agaga o le faafetai tele. Lua o sa matou faafetai, susuga i faafeagaiga o lo o outou faafalelemalu i afioaga taitasi o le tatou itumalo, faafetai tatalo, faafetai toatuli i le ao ma le po, lea ua mafua ai ona ou toe tulai e fai ma sui o le itumalo aua upufai o le tatou atunuu. Na matou faafetai faapitoa o si ou nuu pele o Lefagaoalii. Lefagaoalii, i le afifio o Sao e Fa, afifio le Nofoaiga a le Aiga Sa Peseta, ae pola puipui e le Falefa o Samauga. Lefagaoalii, i Samoa nei ma atunuu e tafa e fia o le lalolagi, a o outou maua mai le siufofoga o le auauna ma le tama fanau a le nuu, momoli le agaga o le faafetai. O la outou pule lea, o la outou faaeaea lea, ma o i foi ua ou iloa ai le tou titi faitama aua lou faatauvaa. E le galo lava Afia i si ona vao. A fua i le tatou faiga filifiliga, e le faigofie. Tala moni le tala lea. A o i ua ou iloaga ai le tou titi faitama ma le tou faituagage ma le tou faiuso, lea ua mafua ai le aso. Le Atua o faamanuiaga e toe faatutumu mea na faaalu aua lo matou faatauvaa. Amata mai le tamaitiiti laitiiti seia paia tumutumu o mauga. O le agaga lena o lenei afiafi, momoli le agaga o le faafetai tele. Paia i sao ma aiga, paia i faleupolu, faletua ma tausi, le 21, momoli le agaga o le faafetai. Faafetai le manatu ifo i lo matou faatauvaa, leaga e faigata tatou te feagai i aso uma o le olaga. Tou silasila mai ou tilotilo atu, atonu o le mafuaaga lea. Momoli le agaga o le faafetai. Faaiu lea o sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, si o matou aiga, si ou tina ua 87 ou tausaga Marianne, o lo o e tapuai ma tui le mulila, tui le mulipapaga ma feula le mulila ma tatalo i le Atua aua lenei faamoemoe. Sa matou manatua sa e le manao i le mea lenei. Aisea? Leai nisi o le aiga. Ae paga lea, e fai lava e le Atua auala e fai ai mea uma. O la matou tatalo ma lau tatalo, faaopoopo e le Atua nisi aso o lou soifua. Nai ou uso ma tuafafine o tagata o lou aiga i atunuu e fia o le lalolagi, faafetai mo le lagolagosua. Tina matutua ia Palavale ma Lealali, Tina ma Atuau, Vaea ma le Tausi, le aiga ma le toalua, Lepa ma le Tausi, Viliamu ma le Tausi ma outou uma ua le manatua outou suafa. Faamanuia le Atua i lo outou aitaumalele ma lo outou tapuai mau mai. Tama fanau a Samoa i atunuu e fia o le lalolagi, ae faapito augafa sa matou faamatalaga i tama fanau a le Lefagaoalii o maua mai lou leo, momoli atu le agaga o le faafetai. Faafetai mo mea uma ua outou faia mo le faatauvaa e tau ai le nuu ma lo tatou itumalo. Ia faamuli ai sa matou tala i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, si ou toalua ma le fanau, faafetai tele. Faafetai tatalo i le ao atoa ma le po, atonu o le mea lea ua manuia ai ou faiva, ua mafua ai ona ou toe tulai. Foai e le Atua lou malosi aua le galuega e masani ona e feagai ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa matou faamatalaga lea. Momoli le agaga o le faafetai ina ne i pau sa matou tala, lau Afioga i le Palemia, faafetai tele mo le valaauina. Ua afe ai lenei itumalo mai le 18 o tausaga e le i toe oo i ai se tofi Minisita. Ae faafetai i lo matou faatauvaa lea ua afea i lau pola faasoa. Momoli atu le agaga o le faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faagata ai i i sa matou tala. Fesoasoani mai le Atua pulepule tetele i ana faamanuiaga i totonu o lenei Palemene o Samoa, ia maua e tatou le nofo fealofani aua Samoa o lo o faamanuia. Soifua ma ia manuia. Ou te faamalo atu i lau Afioga i le Minisita o Eleele ma Fuagafanua, e tusa ai foi o le saunoaga matagofie. Ia o lea lava ua manino le mata o le vai i nisi foi o mea sa laga i finagalo o le Maota, ia e tusa ai foi o le Matagaluega o lo o tausia e lau Afioga i le Minisita. Faamalo faafetai, faamanuia le Atua i lau Afioga aemaise o le Matagaluega ua tauaveina nei. Talu ai o lea ua oo mai le taimi o le tatou malologa, ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le afiafi. Tatou toe tauaofi ai i le itula e 7:00.